In short, mũvangĩthĩsye kĩla kĩndũ kyonthe kĩvange. Ndeũka nĩkĩ? Kwatw'ĩka politicians kuma Kitui, Ai, ai, ai. Syaisye syamba kwĩtĩkĩla ũete mũsumbĩ Kitui. I cried. I cried. Nũndũ ĩ, naseng'a ia. Pole. Nũndũ ĩndĩ ũtongoi ũũ nĩ wa mũthemba mwaũ ĩndĩ? Me, I thought atongoi matetheesya andũ kwĩka maũndũ maseo kwoo. Ya maitũ mekania ata ĩndĩ? Mũthenya ũsu, nang'aie ngolovanĩ sukulu, navoya Ngai, na Ngai andethye. Na ainenga thayũ na ũima wa mwĩĩ. 2017, the next election, ngethĩwa ndonya kwĩtya kĩvĩla. Na ngetya kĩvĩla kya kwĩka ũndũ ũmwe tu, kũtetheesya andũ maitũ kũkwata syĩndũ kuma nthĩ wa Kitui. Ĩĩ. Na noona mũndũ kana kwa kwĩka nesa Kitui, ngamũtetheesya. Akwa kwĩka nesa Kitui, ndakwĩwa nditetheesya nũndũ I'm a nobody. Okay. Siasa syakwa syambĩĩie. Oh, na ĩndĩ nĩ story aingĩ matamĩsĩ. Onakwa ndimĩsĩ. Yeah. Na ĩndĩ nũseo, nĩ story ya kũnenga mũndũ vinya. Ela wo vandũ na nũkwĩwa yĩtwa nobody, eh? Senator Kĩĩo akũlilwe ika mũndũ kanini, ta kaa kete president. Etwa conman, nĩ ĩsyĩtwa ĩthũku mũno, by the way, kwĩtwa conman nĩ ĩsyĩtwa ĩthũku mũno. Na ĩndĩ mpaka avaĩa, kũĩa. Mũndũũme ona mũndũũme ayĩĩa, vethaa ve vathũku. Na ĩndĩ senator, nũndũ isu syavĩtie, nĩ pole nũndũ wa kĩu kyakĩtĩkie. Nĩwoka walika ũtetinĩ. Na lucky you nũndũ ti andũ onthe metasya kĩvĩla savalĩ wa mbee, na ti kĩvĩla kĩnini ta MCA, na twĩasya MCA nĩ kĩvĩla kĩthũku, ĩndĩ ve levels ya ivĩla, woka wetye kĩvĩla kya senator 2017, na wakĩkwata. Na ĩkũlyo yakwa ti ũndũ wakĩkwatangie, ĩkũlyo yakwa nĩ, wakwata kĩvĩla kya senator, nĩwookie wesaĩthĩa wĩ vakuvĩ mũno na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na Akamba aingĩ nĩmethaa mayenda ũmanya nĩ kyaũ Kĩĩo wesaĩthĩa nĩwa trust kana nĩwetha e mũĩkĩĩku, kana Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamũĩkĩĩa kĩthemba kĩu. Nũndũ nasisya ona mbũmbano mbingĩ sya kĩũteti, Doctor Stephen Kalonzo wendaa vekosaa Senator Kĩĩo. Kwoou andũ nĩmendaa ũmanya ũnyanya wa Senator na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wambĩĩie va, nginya wesa ũvika vandũ wesaĩthĩa nĩwamũĩkĩĩa o mũnango na maũndũnĩ aa ma kĩũteti. Ndĩsĩ kana party leader ambĩkĩĩte mbee ũndũ ũla ũĩkĩĩte atongoi ala angĩ. Kĩla nĩsĩ kyakwa nĩ nyie ne commit kwĩka ũndũ wakwa. Nyie ndi mawĩlĩ. Ne commit kwĩka ũndũ wakwa, nĩkaa ũndũ ũla navanga kwĩka na ngoo ĩmwe. Nĩne commit kũũngama na mũtongoi wa kyama kĩu kya Wiper, Kalonzo wa Musyoka, kwĩ kũseo na kwĩ kũthũku. Nĩne commit kwaka kyama kitũ kya Wiper. Nũndũ nĩnĩsĩ nesa ki kana kyama kĩu nĩkyo kĩkatũtetheesya ta mbaĩ ya Mũkamba kumĩla katika national politics. So, nyie nethĩa nĩ loyal na netha nĩyumĩtye, nĩ committed kyamanĩ. But it has not come easy. I remember namina ku resign December 2016, 31st. Nĩkenda nĩtye kĩvĩla 2017. I got the shock of my life. Yu nĩtumaalũka yu ithyonthe twalika tũketye ivĩla, na yu tumaalũka na mũnene witũ. Na twavika kwa Vonza, mũnene witũ ta mũtongoi anongama kwa Vonza na anasya, Mheshimiwa Governor Malombe na Mheshimiwa Senator Musila, ekanai na kaũ ũũ mwĩ naw'o. Na mwĩ decide mwelĩ, ũla ũkũtya kĩvĩla kya governor nũũ na senator, na senator nũũ. Na kethĩwa nĩmũngũlya, Governor Malombe asyoka aketye kĩvĩla kya governor, na Musila eisyoka kĩvĩlanĩ kyake kya senator. Now, don't forget, saa isu nyie yu mwana wa Mbua, nĩnĩ resign ye wĩa. Ĩĩ, ndwĩ wĩanĩ. Ndi wĩanĩ, jobless. Natia wĩa. Na nĩnĩvangie kĩvĩla kya governor, no kya senator. Na yu mũnene nĩwasya Senator Musila, na asyoke kĩvĩla kyake. Yu namanya nyie nĩnavĩwa. Wathelelwa. Lakini nyie navoya Ngai, nea Ngai kwenda kwaku eka kwĩkĩke. Na Ngai eka ta Ngai, na Ngai andethya. Na kyu ata nĩ kyaw'o. Kusema kweli, ti andũ maingĩ mũndũ ĩtasya kĩvĩla kya senator kana kya county. Term, round ya mbee. Na aikwata overwhelmingly. Na aikwata support kuma kona syonthe sya Kitui. Kitui kitũ nĩ kĩnene. Mũno. Na ku establish networks kaunti ya Kitui ti kĩndũ laisi. Lakini Ngai andethya, ambonea ũseo methonĩ make na anenga andũ kũmbenda na kũni support. Na nyie nakwa nĩneetha nĩ loyal na truthful kwa mũtongoi witũ na kwa kyama kitũ. Kwoou nyie nĩkwatya kwa woni wakwa, na we mwene nĩwe ũtonya kũweta, party leader nĩwe ũtonya kũweta, lakini kwa woni wakwa, nũndũ party leader no ewa na uzoevu wa kutosha kisiasa. Nĩkwatya e metho ma nthĩnĩ ma kwona andũ mokĩte vala wĩ, kwĩyendetheesya, makwenda kũkwata syĩndũ syoo, na andũ mokĩte kũla wĩ genuinely, makwenda kũpush agenda yake na agenda ya kyama. Nyie, siwo everybody in Azimio, kwambĩĩa Raila Amolo Odinga, nĩmesĩ in any sitting ya Azimio, the National Executive Council, nũndũ niĩ the wa National Treasurer. Yeah. Nĩmesĩ monthe, nĩmesĩ kana wona Senator Kĩĩo ailye mũkutanonĩ ũũ, e represent interest sya Kalonzo wa Musyoka. Na kĩla ũkũweta, na kĩla ũkwĩka, nĩw'o wasya wa Kalonzo wa Musyoka, and they take it as such. So, nĩkũtũngĩa Ngai mũvea. Alright. Na ve kĩndũ waweta ĩũlũ wa mũndũ kũka eyumĩtye, kana mũndũ kũka nũndũ nũkwenda kĩndũ. Nũndũ aingĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, atongoi ala tũkomanaa namo studio, mũno mũno, ala matethaa nthĩnĩ wa kyama kya Wiper, nĩmakothaa ũtũla mũtĩ mũno ala mwĩthaa kyamanĩ kya Wiper. Mayasya, aingĩ makengaa Mheshimiwa Kalonzo, maimwĩa, "Noiwe, noiwe, noiwe ũkũka mũsumbĩ," nĩ kenda makwate ivĩla ila methĩawa nasyo. Ndisi, Senator Kĩĩo, maybe nũndũ ewasya wooka wũkaa ĩmwe na ngoo ĩmwe. Ndisi no wĩthĩwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nthĩnĩ wa atongoi ala twĩ namo, ve amwe methaa na yĩsilya ĩsu ya kana kwenda ũtũmĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, makwĩtaa kũsũa na makoti make. Nĩ kenda mavike vala maendete na maimũtie ngalatanĩ. Nĩ mengĩ, na ndikwenda kũmaweta masyĩtwa moo. Nĩ mengĩ na nĩmesĩkĩe. Ona party nake no ũmesĩ. Nũndũ no ũmene, no ũmesĩ. Siwo twauma Kajiado. Na twĩ na kanisa kũndũ kwĩlĩ. Yes. Full Gospel Churches of Kenya Kajiado, na KAG Kajiado. Na twĩ KAG Kajiado, ve mũtongoi waneena vau, ti wa Kambanĩ. So, atongoi ma Kamba ma relax. Ti wa Kambanĩ. Yes. Lakini wa Wiper. Lakini wa Wiper. Aneena wethĩa no kwĩtha ĩ, twĩ kanisanĩ, ndiũkĩla ngamwĩa ĩ, ĩkala nthĩ. Nũndũ nĩ mũsaliti. Na nyie nĩnĩsĩ, na party leader nĩwĩsĩ. Labda ala angĩ mayĩsĩ, nũndũ nyie nĩnatũmiwe nĩ party leader kũdeal na case yake. E support position against wish ya kyama. Na wisi woo, nũndũ party leader e vakuvĩ, nĩwe wambee kwasya, twĩ loyal vyũ, nĩwe twĩsĩ, vai mũndũ ũngĩ twĩsĩ. Back home, na kĩĩ nĩwetaa ndakũkĩa, na nũndũ nĩ ũkweli wa Ngai. Yes, yes. In fact, natavisye andũ makwa, ndeleva syakwa na security detail yakwa. Twathi syathĩnĩ sya mũnene, ndikwenda kwona mũisembea kũwanĩa ngalĩ vaya ũla ũkwĩtha vakuvĩ na mũnene nũ. Ekanai na andũ ala makwenda kwĩtha vakuvĩ meke ata? Methe vakuvĩ. Tũkei o kavola nĩtũvika kũla twendete. Kĩtumi nĩ kyaũ? Kĩtumi ve andũ mamanyaa kana Stephen Kalonzo wa Musyoka, mũnene wa kyama kya Wiper, nĩwe mũtongoi witũ ĩla wavika ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Na nĩ kenda moneke na andũ me nake vakuvĩ, mũndũ ũsu nĩ kũũkonga na ngalĩ. Asembete vakuvĩ, e vakuvĩ na mũnene, akũna visa na mũnene. Lakini auma kũu, mũnene asya, "Tũthi Kisii." Tũthi Busia. Tũthi Busia, tũthi kũndũ kũngĩ, ndũkamona. Tũtambĩĩte ũneenania, ũneenania ũtavya nakwĩa. Nyie, yu kuma twamina ũkũna kura sya August 9th, yes, 2022. Nyie ndiesa kũthũmũa. I'm always on the move. Na ti yonthe nĩthĩwa Kĩtui. Nĩ nza, nĩtũmĩtwe nĩ mũnene, nĩthi ngeke, kana twendete mũnene nake, twendete nake kũndũ. Twendee na kwaka kyama. Nũndũ kyama kĩĩ nĩ lasima, nĩithe tũkakyaka, waimwe nũkũkakyaka. Na mwĩsa ũkyaka Ũkamba w'oka. Ũkamba, nĩtavasya, ona nũmwe amwe siw'o namea atĩ, nyie Senator Enoch Kĩoo Wambua, ndiĩkura nĩtĩsya Kalonzo wa Musyoka Kĩtui ũte nasyo. In fact, nĩwe wakũmbĩtĩsya kura Kĩtui. So kũthiũũka mũnene yĩla wĩ mũsyĩ na kũtavya andũ maitũ, "Ũũ, ũno nĩwe mũnene witũ, mũtongoi witũ." Story isu syenda kwĩw'ĩka kũndũ kũngĩ, ti vaa kwitũ. In fact, I was suggesting with one of the leaders, twamina kũtanasya na mũnene. Why can't we even form teams sya andũ atongoi serious? Yes. Team A ĩna atongoi atatũ, team B angĩ atatũ, C atatũ, D, a number of teams that we can make. Na tũkasya kĩla wakyumwa, andũ maumaalũke, amwe mathi Kisii, timu ĩngĩ nĩthi Meru, ĩngĩ nĩthi Kajiado, ĩngĩ nĩthi Rift Valley. Rift Valley. Na mũnene vala ũkũthi, athi na mũndũ ũmwe kana andũ elĩ kuma Ũkambanĩ. Mũikathi mũmwatĩĩe nyonthe. Na ethi ku, eithi na atongoi ma kũla wathi. Atongoi asu ma kũla wathi nĩmo matonya kwĩthukĩĩsw'a mũno na andũ ala mothi kwĩthĩa kũu. Na ithyĩ tũithi twaneene ngewa sya mũnene kũndũ kũla kũngĩ. Na maybe once after every month, tũikomanĩsya ma reports maitũ. Ĩĩ. Ama nĩnathaithie Kajiado, andũ ma Kajiado measya ũndũ mũna. Na itũ nathaithia vana, measya ũndũ mũna. That, ũsu nĩyo nzĩa ya kũtethya mũnene, na kũtethya kyama kitũ, na kũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Ĩĩ. Lakini kwa mũnene atw'ĩka nĩwathi Kitui kũthaithia my church, AIC Kitui Township. Kĩla MP wa Ũkambanĩ wa Wiper e vau. E vau. Kĩla MCA wa Ũkambanĩ e vau. Speakers syonthe syĩ vau. Governors syonthe syĩ vau. Yani, ĩ delegation ĩla mũnene woka namyo nĩ more than half ya kanisa ũla tũyũthaithĩa. Ĩĩ. What value are we adding? All right. Na ĩndĩ Senator noelesya nesa ĩũlũ wa asu matw'ĩkaa masũaa na makoti. No itha twĩsoweta masyĩtwa vaa twĩka ũkũweta na mekw'o na asya we weta ndeteo kĩala ateo masyĩtwa tiũweta. Senator, twĩ vau mwanani ũsu, twĩneenea Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩ mũtongoi wĩsĩkĩe, ti Kenya yoka, o na mbaka nthĩ sya nza. Nũlilikana ũsakũaninĩ wa 2007, nĩyo mwana mũnini, ĩndĩ nĩnaatĩĩaa o maũndũ ano ma kĩũteti kuma tene. Nĩwaũngamie kwĩtya kĩvĩla kya president, na aoka namba itatũ. Na ĩvindanĩ ĩsu, nĩtwĩsĩ ũndũ kĩla kyeethĩiwe, ithokoo ila syeethĩiwe kyaũ nginya kwoka kwethaa na ũla ũneenany'a weethĩiwe vo ũtongoew'e nĩ Kofi Annan. Na Man Steve, ũndũ mũno aingĩ mamwĩtaa, nĩweethĩiwe akwatie ĩvuso ya kũtw'ĩka mũnini wa Kibaki kana mũnini wa mũsumbĩ. Na ĩvindanĩ ĩsu Mũkamba ethĩwa athengeea kana alika silikalĩnĩ. Kuma ĩvindanĩ ĩsu, ĩvindanĩ ya 2013, kũsonga ũu mbaka ũmũnthĩ, twĩneena kĩla kyaw'o nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba nĩtwĩthĩĩtwe tũte vakuvĩ mũno na silikalĩ, kana nĩtwĩthĩĩtwe nza wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa. Angĩ masyaa mang'alatanĩ. Senator, ndũkwona kwĩkala nza wa silikalĩ ĩvindanĩ ĩsu yonthe mbaka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndũkwona ta ĩyo maybe ĩtha ĩtumĩtw'e Ũkamba twĩthĩwa twĩ ĩtina kĩwango kĩla twĩ, nũndũ wasya nũtembeaa kũndũ kwingĩ, na nĩkwatĩ nĩwonete ũndũ kũndũ kũngĩ maybe kwĩthĩĩtwe kũdevelopie, nĩwonete malelũ, miradi kĩvathũkangany'o, lakini ĩla mbeto itũ Ũkamba twatembea no tũtale miradi, tũkatala one, two, three, nĩyathela. Nũkwona kwĩkala nza wa silikalĩ ta kũkũsangĩĩte mũno kwĩtha twĩ vala twĩ ta Ũkamba? Aiee, ndikũona nũndũ ve na kĩtumi. Yes. Kĩndũ kya mbee kwambĩĩa 2013, nĩkwookie a devolved system of government. Kwethĩwa na serikali sya mĩtiũko. Yes. Which means maendeleo basic me katika county. Na ketha wĩ county ya Kitui kana Masaku kana Makueni, it doesn't matter governor nũũ. Mbesa sya county ĩsu no itũmĩwe kwa county ĩsu ikeke maendeeo. Kwĩna mbesa sya CDF siũtũmwa in every constituency sya kwĩka pia maendeeo in those constituencies. Kwĩna mbesa sya National Government Affirmative Action Fund, NGAAF. NGAAF. Siũtũmwa kĩla county, sikeke o maendeeo sikwĩka. So, kĩndũ kya mbee kĩmwe ndonya kwasya nĩ investment sya mbesa sya counties sitũ nĩ questionable. Kĩndũ kya mbee nĩ kĩmwe. Nũndũ ona kethĩwa twĩ katika serikali, kũmean we are not in the executive. Yes. Twĩ in executive. Bado mbesa sitũ sya allocations, sya devolution, na other structures of government, ila sya allocatiwa kwa constituencies na kwa counties, bado mbesa isu nĩ ikũka. So, vena vata wa ithyĩ twĩkũlye ta atongoi. Nyie nakwa nĩ ovu nthĩnĩ. Yu osa ta vandũ ta Kitui, ũndũ nĩkw'o numĩte, ndikanene kũndũ ndaumĩte. Ĩvinda ya mwisho ya atongoi ma kaũntĩ ya Kitui ala anyuve kwĩkala nthĩ monthe vandũ vamwe na kũsisya maendeeo ma kaũntĩ yoo in an open manner. Makasya, "Ĩ, nyie nĩ governor, nĩngwatie equitable share allocation ya bilioni 12 aũme vano kwitũ. Donor support twĩna bilioni 8. Own source revenue twĩna bilioni 2. Total nĩ bilioni 20 mwaka ũũ. Aha. Nakwa nĩ MP wa, let me say Kitui West because that's where I come from." Yeah. Kitui West. Nĩngwatie NGCDF. NGCDF ya 135 million. Aha. Nakwa women rep, nĩngwatie allocation ya NGAAF ya milioni 7 kwa kĩla constituency sya mwaka ũũ. Yu ĩ, yu kĩla mũndũ na program syake ũkwenda kwĩka. Lakini maũndũ ala common ta bursary, twĩkaa nĩgetha to make sure tũinethĩwa na double allocation. Nũndũ mũndũ ũmwe ooka vala ve governor anengwe bursary ya pro-poor. Ũngĩ, or the same person, athi kũla kwĩ CDF, anengwe mbesa sya bursary. Athi kwa NGAAF, akwate mbesa sya bursary. Mũndũ ũmwe allocatwa bursary kũndũ kwĩana ata? Kũtatũ. Ve ũngĩ maybe even more deserving, lakini ndena access to these offices. Akwema kũkwata. And the same for all development projects. Kethĩwa nĩ projects sya, kethĩwa nĩ sya masukulu, kethĩwa nĩ sya valavala, kethĩwa nĩ sya kĩw'ũ, kethĩwa nĩ sya agriculture, kethĩwa nĩ sya sitima, vala vena common ground ya atongoi kwĩkala nthĩ kwasya, ĩĩ, nĩtwetelete national government yĩke ABCD, lakini tũendee na kweteela. Twĩna mbesa kwa kaunti yitũ ya Kitui, twĩna bilioni 20 mwaka ũũ. Yes. Twĩtũmĩei kwa mwamba, nĩ kenda tũtethye andũ maitũ. Tũvange kĩla tũkwĩka. Yes. Twĩka mũradi wĩva, yes, nĩ maendeeo meva tũkwete andũ. Na mũndũ auka na budget yake nyewe, nĩvangĩte kwĩka ona. Angĩ wasya, "Hapana, ĩsu onakwa nĩvangĩte kwĩka, tu pool resources ĩndĩ, yeah, tuone ũndũ ũla tũtonya kũtethania." When is the last time that meeting ever happened? Maybe it has never happened. Ndiamĩw'a. Yeah. Kũu, Senator Kĩo, ndikuelewa nĩ kana ona kũtw'ĩka, ona kwĩtha ta mbaĩ tũte silikalĩnĩ, silikalĩ sya mĩtiũko, nĩtwaĩle twĩona ũthũkũmi nthĩnĩ wa isio na nĩkyo, kaunti kyu nĩkyo kyaĩ kĩtumi kya serikali sya mũtiũko. Nũndũ centralized system ya government, ũndũ ũla yekaa, na ũndũ ũla yĩkaa, andũ mekalaa ovisinĩ ta vaa Ilovi, vaa tũi ovisinĩ kwakwa yu. Yes. Tũivanga maendeeo ma kũndũ twĩw'aa kwĩtawa Mbitinĩ. You know, twĩkaa kwĩw'a, nũndũ ithyĩ twĩkalaa Ilovi. Twĩkaa kwĩw'a kũndũ kwĩtawa Mbitinĩ. Andũ makwĩkala Ilovi, mevanga maendeeo ma kũndũ kwĩtawa Mbitinĩ, matakwĩsĩ matakũkinya. Meitũma andũ maimakeke project ii. Na andũ asu maina touch kabisa na mwene nthĩ wa Mbitini. Yes. Devolved government syokie nĩ kenda wĩse kwĩtha andũ mo ene nĩ ma take charge kwa development projects syoo. Mewetea kĩla makenda kĩkwe na serikali syakwatĩanĩa nĩ kwondũ wa kwĩka maũndũ asu. Tũyuma pointinĩ ĩsu. Vata wa kwĩtha serikali nene, nũndũ kwa ngelekany'o wasisya, for example, President William Ruto, ũla twĩ nake kwou, nĩnĩthĩtwe ndiona ndambũka syake isionĩ kĩvathũkanganyo. Aĩthĩ avingũa miradi ya maendeeo, anaĩ Meru, athĩ avingũa miradi ya maendeeo, e Kakamega, the same. Na nũendete kũndũ kũngĩ kwingangĩ. Ĩndĩ ĩlembetanĩ wa Kamba, ndineena na amwe ma atongoi nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, ala ma ngalĩkonĩ ĩsu ya serikali, nĩmawetete nũkũka Ũkamba, ĩndĩ twĩnamba ũmwona. Vata wa kwĩtha serikali nĩ nene, nĩwe Senator Kiuta. Ũndũ we wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũũkitĩa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka atw'ĩke president. Vata wa kwĩtha serikali nene, kĩndũ kya mbee nĩ opportunity ya kũaany'a national government resources na kwĩaĩa. Political parties, Bwana Erastus, syexistia kwa kĩtumi o kĩmwe, na ti Kenya, dunia yonthe, to win political power. Na methe in charge ya resources sya nthĩ. Na kuimplement manifesto yoo ya kwĩka nesa kũndũ kw'onthe. Eka ngũtavye one problem ndekũtavĩtye. Yes. Ndwĩsĩ ona serikali ĩno ya UDA, na myo nĩ serikali ĩsaanĩsye, lakini no serikali. Serikali ya UDA ĩna Akamba me vau o kadhaa. Na ndwĩsĩ kwa serikali yonthe, syĩndũ syĩkaa kũkitĩwa. Ona serikali ĩ yenyu, no mpaka mũkite syĩndũ syĩ kwenyu. Wake vetha ũteti, syĩndũ syĩ kwenyu. I think the question that you should be asking nĩ, mo andũ aa Akamba maitũ me serikalĩnĩ ya UDA, mokitĩaa kyaũ? Nũndũ wĩw'a mũsumbĩ nĩwendie Western Kenya. Vena kaũ ũkitĩtwe na andũ ala ma Western Kenya me kwa UDA, athi kũu akeke maũndũ mana. Ndakathi vangĩ oke kũu. Oke kũu kwoo. Wĩw'a mũsumbĩ nĩwendie Mount Kenya region. Ve andũ mokitie athi kũu. Kalenda ya mũsumbĩ, they are very crowded. Yes. Yu kwitũ ya nyie ndi, na naisye nyie siwo ndinoka vaa kũkita na mũndũ, vaa twĩka kũneena. Twĩ kaũnĩ. Yeah. Yu kwa kwitũ ĩ, ve andũ amwe me serikalĩnĩ ya UDA. Na nĩw'o nasya nĩ serikali ĩkũsaanĩsya. Mũndũ nĩ waziri serikalĩnĩ ya UDA. Oyu tũneena kona mbingĩ sya Ũkamba, Ngai nĩwatwathimie na mbua nesa, na andũ manakwata lĩu. Ti kĩla vandũ manakwata, lakini kũndũ kwingĩ, andũ manakwatie lĩu. Surely priority ya Mũkamba oyu tũneena ti mwolyo. Ti priority. Na yu, matukũ mau ĩtina, myei ĩlĩ ĩtatũ mĩthelu ĩtina, Mũkamba anambĩĩtw'e nĩ nzaa ta kũndũ kũthela andũ. Ĩna mbingĩ. Nzaa mbingĩ vyũ. Ĩkakwani ta ng'ombe. Na yu waziri ũũ, vandũ va atakethĩwa yu atwaie andũ lĩu ĩvinda yĩu, kũnaĩ na nzaa isu ingĩvĩte. Yu oyu, nĩyo kũnengane mwolyo. Na nĩ waziri mũima, ona ndo ĩonenganwe kwa chiefs. Waziri mũima nĩwe ũkũthi, akũka akuĩte mũsele. Akuete andũ mũsele, enenge andũ mũsele. Akũka akuĩte mauta mokanga. Inenge andũ mauta mokanga. Normally, ĩla kwĩna distribution ya relief food, ĩla vena vata, ũũ ũsu ũkonawa nĩ ma chiefs na sub chiefs. Na nĩ sawasawa, ketha mũvango wa serikali nĩ mawaziri kũtwaa mwolyo andũnĩ, nĩ sawasawa. Lakini mwolyo wĩtwawa saa ila kwĩna vata wa mwolyo, na kethĩwa syĩndũ ila syĩna vata oyu nĩ maũndũ ma fees wa syana sitũ, tũkwona priority ĩsu inengetwe kipaumbele. Ketha vata vaĩ nakw'o oyu nĩ kũseũvya malelũ maitũ, tũkwona mawaziri aya mapushĩte valavala witũ, kwanza valavala ũũ wa kuma Kibwezi kũthi nginya Mbondoni. Wokie wakwamĩla Kitui West, wanaitwa kwa Siku. Yeah. Ũtie just a few kilometers ũkwatanĩsye Mbondoni. Twĩona masukumĩte valavala ũsu wĩkĩwe lami. Ũminũkĩlye. Kwĩ andũ maumisw'e katika land yoo, nĩ kenda valavala ũsu wakwe. Wĩsĩle vu. Nyie na Senate records will bear me witness. Yes. Vai senator ũtesĩ kana Senator Enoch Wambua atwĩaa kaũ wa kũkita compensation ya andũ ala nzĩ yoo yoosiwe nĩ kenda valavala wakwe. Kuma Kibwezi nginya kwa Sikũ. Mawaziri aa me serikalini mumĩtwe Ũkambanĩ, asu andũ moo mambo matetea nũndũ nasya valavala ũsu witũ wa kuma Kibwezi kũthi nginya wĩkĩte kwa Sikũ. Valavala ũsu wathela wĩthwa kilomita 192. Valavala ũsu wambĩĩiwe around the same time na valavala wĩtawa Western Bypass vaa. Na compensation ya valavala ũsu ya Western Bypass yaĩ kilomita 18. Compensation yaĩ bilioni 5. Mbesa isu o isi iwĩra vakuvĩ syathela. Waakiwe the same, kwambĩĩwe the same time na valavala wĩtawa Eldoret Bypass, Kapseret. Na wĩ around 8 kilometers or so. Na compensation yaĩ around 4 billion. Mbesa isu syĩvĩtwe karibu kũthela. Valavala ũsu witũ wa 192 kilometers kuma Kibwezi kũthi nginya Mbondoni. Compensation amount yaw'o nĩ 198, 1.98 billion. So far, we have only been paid 270 million Kenya shillings. Yu vandũ va andũ aa matwete mwolio sila tũneena kũketha mboso. Mambe kũsembania na compensation ya valavala ũsu witũ. Andũ maitũ ala maveniwe nzĩ yoo. Manenganie nzĩ yoo, lelũ ũvĩte. Manengwe mbesa, masettle. Yes. Ku, Senator, ndikuelewa nĩ kana andũ ala me silikalĩnĩ kwa nũndũ mevo na nĩmesĩkĩe, mayũsukuma agenda ya Mũkamba, kana kwanzĩa makanenge mayũtethya Mũkamba. Kĩu nĩkyo twana wĩtha Ũtethyo ũla nĩ mũnini mũno, etha wĩvo. Nĩ mũnini mũno. Yo, mũsũngũ asya too little to talk about. Oh, okay. Ve nĩwaweta mĩlati, nũndũ nenda tũneenewa ngewa ya mĩlati. Vai Mũkamba ũtesĩ Silanga wa Thwake. Silanga wa Thwake wambĩĩie ĩvinda ya mũtũtia president ũla nĩ Mwai Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aĩ vice president. Na yu kuma ĩvinda ĩsu, silanga ũsu ũsongetwe ũkasonga, ũkasonga. Ũnawetetwe wĩthela mwai ũũ wa kelĩ. Na yu waziri Zachary Njeru atembeete kũya Thwake nũnawetie kana nĩmeũsongya mpaka mwei wa 10. Ĩkũlyo yakwa nĩ mĩlati ta ĩsu, twĩna konza, mĩlati ya mũthemba ta ũsu. Kũselewa kũu ĩseleetwe, nũndũ nĩwĩsĩ Tatu City, ĩla yĩ vaa Kiambu, ĩla yambĩĩe nĩyathelile. Nĩwĩsĩ malelũ o maingĩ, ve lelũ ũendete nginya na kũu Karatina, highway nene mũno, lelũ ũsu nĩwathelile watũmĩka. Lakini wasya mĩlati ĩmwe ĩlembetanĩ Ũkamba, bado nĩtiĩtwe ĩtina. Nũndũ wa kwĩthĩwa twĩ nza wa silikalĩ, nĩkyo kĩtumi mĩlati ta ĩsu mĩnene ĩtiĩtwe ĩtina. Kyu nĩ kĩtumi kĩmwe, na ve kĩtumi kĩngĩ kya kelĩ kya kuna project ĩsu ya Thwake. Project ĩkwambĩĩsw'a, na yambĩĩsw'a again, na I'm also guilty. This nakwa ndiendaa kwĩtw'ĩkĩthya mũlaĩka. Ithyonthe twĩ andũ na nĩtũkona tũvĩkaa mavĩtyo. Ta atongoi pia twi miss opportunity ya yu ta Thwake, twaĩte kwĩtha every now and then ta atongoi tũikomana kũmanya progress ya project ya Thwake ĩvikĩte va. Na tũisukuma contractor, na tũisukuma national government, na tũisukuma partners. Na andũ asu moona ũtongoi wĩ vandũ vamwe ũisukuma project ĩmwe, nĩmekĩaa bidii kũminũkĩlya projects isu. Wasya kũndũ kũla projects isu weta syĩkĩtwe. Yes. Atongoi ma kuma syama syonthe maumĩte the same area. Yes. When it comes to projects sya kwoo, nĩmekalaa nthĩ, makwatĩanĩa na masukuma maũndũ moo me kĩndũ kĩmwe. Alright. Mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, ketha nĩenda watonyeleela, nĩnĩsĩ tũtonyeleela, tũtaanĩsye kwĩla twambĩĩe ĩmwe kwĩ angĩ malikĩla o vaa katĩkatĩ. Kwoou nĩ kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na ũmũnthĩ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ovisinĩ wa seneta wa kaunti ya Kitui, Enock Wambua, twĩ kũu mũsyĩnĩ wa Ilovi, twĩ maovisinĩ maitũ ngalĩkonĩ sya Masaku. Kũu Ĩkũmbĩ ya Siasa yĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe, na wĩ na ĩvuso ya kũtũma woni kana ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a ũla tũtwaĩĩsye na seneta. Kwoou semba nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, na wĩ follow page yitũ, na wĩ follow page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya Mũtongoi FM. Lilikana, ũũ nĩ ũneenany'a ũla wĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe, na nthĩnĩ wa mũtandaonĩ wa X, ũla ũnetawa Twitter, nĩ at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, na hashtag twĩtũmĩa Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kwoou mwendonĩ wa saa ta 5 na ndatĩka 15, nĩngwĩthĩwa ndisoma maũtũmani menyu ala mwendee na ũtũma, mawoni o vamwe na makũlyo ala ngwona mwendee na kũtũma mĩtandaonĩ itũ, vamwe na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Seneta, ndisyoka kwaku. Ene nthĩ aingĩ, na ala aingĩ mũno na Akamba, like 99% ala matũsyaĩĩsye, nĩsĩ kwĩ angĩ mate Akamba matũsyaĩĩsye, na nĩ mũvea mũno kwĩtha mũtambanasya naitũ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩmethaa mayĩkũlya makũlyo mũno ĩũlũ wa ũsakũani wavĩtie wa 2022. Nĩnĩthukĩĩsye ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda, mavinda maingĩ, o vu ĩtina maineenea ĩũlũ wa ũsakũani mũvĩtu. Mayasya tũtambĩte ũsort kana kũthĩnĩkĩa maũndũ onthe ma ũsakũani mũvĩtu, ona ũngĩ tũtonya ũneenea, tũtonya ũneenea mana, tũtekĩte maũndũ, tũtonya ĩtha twĩneena mana. Kwoka maũndũ ma ũneenania bipartisan talks, isu syathela, kwetha na maandamano, isu syathela. Ĩndĩ andũ nĩmendaa kũmanya ta wĩ insider mũno, na twĩambĩĩo mbĩie, tiaĩ ndwĩsĩ kana party leader akwaminĩte mũthemba ũsu mbee wa atongoi angĩ. Ĩndĩ amwe meonaa ũu, monaa ũyũ mwa nĩwaminĩtwe mũno nĩ party leader. Kũu ĩkũlyo nĩ ta wĩ wa vakuvĩ mũno na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. What happened in 2022? Because nũlilikana ĩvinda ya One Kenya Alliance, OKA, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, kĩkosi kĩu nĩkyevangĩte na kwĩanana na ataalamu ma kĩũteti maweta timu ĩno ĩkathi mbaka ĩleveni. Nĩ kwĩthaa yĩ ndũmu nesa mũno, na ĩtina wa ũnyuvani maybe nĩ kũkwata o kĩndũ. Nĩ kyaũ kyeekĩkie nginya wesa ĩthĩa kĩu nĩkyasambaratika? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwawetete ndemũkwata mbau Raila Odinga, oka amũkwata mbau. Andũ nĩmendaa ũmanya ta waĩ nthĩnĩ mũno na ta waĩ vakuvĩ mũno na party leader. Nĩ kyaũ kyeekĩkie? Nĩ mũvea Erastus. Maũndũ kadhaa nĩmekĩkie. Kĩndũ kya mbee, ithyĩ ta Wiper twaĩ ready 2022 kũ field the presidential candidate wa kyama kya Wiper, ungu wa mwavuli wa One Kenya Alliance. Na tũneyũmbany'a kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na kũendee na kũneenanw'a, kũko kũnooka proposal ya nĩ kenda tũsiĩĩe UDA na Kenya Kwanza maikese kwosa ũsumbĩ, nĩtũkwatanie mũũngano wa Azimio na mũũngano wa One Kenya. Tũthi ta one team. And that way, ithyĩ twaĩ sure kana nĩ no twose kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na panetĩkĩlanwa twĩtembea safari isu iw'anu. Na tũendee, Akenya maingĩ nĩmolilikana, nyie mwene nĩnetie press conference. Na nĩnasya mũnene witũ Kalonzo wa Musyoka ndaketĩkĩle kũsupport Raila. Ngũlilikana ũyĩta press. Na a support Raila, akathi kũsupport Raila e weka, ithyĩ tũkamwathũkĩa. Na naweta au nĩ na conviction, nũndũ nyie ta mũndũ. Neeka masavu makwa nĩnoona kaũ ũla Raila wokitiwe nĩ andũ ma Mount Kenya for years. Kwĩsa kũvĩndũa akili sya mũkũni wa kura wa Mount Kenya atw'ĩke nũkũkũnĩa Raila kura sya ũsumbĩ, kũketha vinya mũno. Na kũkombea kĩu, na kũkombea na mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka. Ũla in 2008, na Tuesday nathelile, yes, nĩnalikanilye Raila twĩ kyathĩnĩ kya kũvingũa digital registration ya PNU, vano Lavington. Yeah. Nalikany'a Raila na Munya na mũndũ ũla Eugene Wamalwa na Wajackoyah. Namalikany'a meikolwe kana before kwĩthĩwe na muungano wa PNU na ODM, ĩla yĩtawa handshake. No, before Uhuru, before the government of national unity ĩseũvwe between ODM na PNU ya Kibaki. Kibaki. In January of 2008, Kalonzo wa Musyoka atongoesye kyama kya Wiper. Nĩwasainĩte mwĩtĩkĩlano wake na PNU ku stabilize government ya Mwai Kibaki. And so, na compare history ya Kalonzo wa Musyoka na kyama kya Wiper in Central Kenya, na relationship ya Raila na ODM na andũ ma Central Kenya. Nyie nĩnoona mũndũ ũla ũtonya kwĩtĩkĩlĩka mĩtũkĩ na andũ ma Mount Kenya. And because kwa kũsisya kwakwa nyie nĩnonete, ona kwathi ata, andũ ma Mount Kenya nĩmo ka determine ũla ũkatw'ĩka mũsumbĩ nũũ. Yes. Maybe nũndũ wa numbers. Nũndũ wa numbers. Yeah. Mena numbers mbingĩ, na i numbers syoo syĩ Mount Kenya syĩ syoka. Nĩ Mount Kenya na all over. So, nũndũ wa kwona kyu nasya, Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka nĩwe ũkũpeperusha bendera ya ũsumbĩ ya Azimio One Kenya. Muungano wa timu ya Raila na timu ya Kalonzo. It would have been very easy kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nũndũ ndũkolwe kũvikwa na siwo, akĩ nĩ kĩndũ ere kũnania nesa ukweli. Yes. Kũvikwa na siwo, ndũkolwe andũ ma Mount Kenya mamba kwasya mena kyama kyoo strong. Nũndũ kyama kyoo nĩ UDA, na UDA ti yoo. Nĩ ya William Ruto, ti yoo. So, nĩkyo kyatumie nĩ kwĩta press conference, nasya Kalonzo nĩ lazima athi nginya leveni na katake support Raila. Raila Odinga. But I told you from the beginning, nyie nĩ loyal kwa kyama kyakwa na nĩ trustworthy kwa mũnene wakwa. Ĩla mũnene wambĩtie na ambĩkalya nthĩ, na ndo yambĩa, "Senator, kwa ũtongoi, ndũkende woneke ta mũndũ selfish. Na ndũkone tũkwenda ũsumbĩ nĩ kwondũ witũ. Ũsumbĩ nĩ kwondũ wa nthĩ ya Kenya. Na twĩtĩkĩlei tũthi kwa coalition na atumĩa no, na Raila kethĩwa na makwasya athi the last time etĩkĩla kya ũsumbĩ, then we can go for the running mate position." Na nye reluctantly nĩneetĩkĩla. Na nĩnanyuvwa katika ĩla team yetawa the team of eminent persons. Kũthi kũmantha mũgombea mwenza wa Raila Amolo Odinga. Yes. Na twathi kũneenania, na tũendee na kũneenania, ũkolo ũla wakũniwa wakũnwa. Isu nĩ syĩndũ sya atumĩa, na yu ndikwenda kũsumĩa nza mũno sya nthĩnĩ. Andũ asu manoka mana rate Martha Karua, mamũnenga marks mengĩ mũno. What Kenyans don't know nĩ kana, na kĩĩ nĩkĩweta for the first time. After twasisya ũkũra ũla twonie vu nthĩnĩ waendeeie. Kĩndũ kya mbee nyie nĩnaumie katika timu ĩsu, na naandĩka valũa ya kwĩveta katika timu ĩsu, na kũleana na kĩla kyaendeea vau. Yes. Nũndũ kyaĩ kĩndũ kĩseo. After namina kwandĩka valũa ĩsu, nĩkweethiwe na meetings itatũ very critical, na ndikwenda kũthi details. Ve meeting ĩmwe yekĩkie State House, ĩngĩ yekĩka ovisi mũsyĩ kwa my party leader, na ĩngĩ yekĩka kwa mũtumĩa ũngĩ ndakwenda kũweta. Na nyie naĩ katika meeting ĩno ya mũtumĩa ũngĩ ndakwenda kũweta. Na twĩ vau meeting-inĩ ĩsu, nĩtwaneanisye nginya twekanĩsya moko, twaĩ andũ ana. No nĩweta atatũ, lakini wa kana ndiweta. Okay. Na ĩvo, Junet aĩvo. Na Mũrathe aĩ vo. Nyũmba kwa mũndũ ũsu wa kana. Na man convince ya nĩtĩkĩle, na ngũ convince party leader twĩtĩkĩle Martha Karua atw'ĩke running mate wa Raila. Na argument yo yaĩ Martha Karua nũkũete excitement, no, excitement Mount Kenya. Katika campaign, ivetinĩ. Ivetinĩ, aka maketha me excited mona running mate wa mũndũ mũka, so makakũna kura. But my argument was different. Nĩ mimi nini tialĩte kũne kura. Kĩla tũkwenda oyu, tũikwenda excitement, twenda kura. Yes. Tũikwenda excitement, twenda kura. Kethwa Martha Karua aetete excitement, Kalonzo wa Musyoka aetete kura. Between kura na excitement, kĩla mũmantha nĩ kyaũ? Nĩkyo tũkwenda kwa oyu. Yu twaemanĩwe vau. Na meai, vaa twĩ na block ya milioni itoowa 3. Kalonzo wa Musyoka ũkwete. Ũkwete ũu syonthe, e the running mate. Done deal. Na nyie wetha nũndũ nyie nĩ ndũũ na andũ amwe ma o ngalĩko ĩya. Nĩ twĩ na namo mbungeni. Ĩĩ. Na mo mandavasya mangumĩlaa vyũ mambĩa, yaani Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka nĩwe ũkwĩthĩwa running mate wa Raila. No tũmanthie ũndũ tũkwĩka. Yes. Hii imeenda, itakuwa imeenda hii. So I'm telling these people, andũ maitũ ĩ, ketha mwasya Martha Karua akaete andũ ma Central Kenya, na akwete excitement among female voters. Voters. Andũ aa ma Mount Kenya, kethwa mayetwe kwa Raila nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta e mũsumbĩ, ona mwatũma Martha Karua na maete. Block ĩĩ ĩkwetwe nĩ Kalonzo wa Musyoka. Ethĩwa katika ballot, block ĩĩ ĩkoka yonthe ĩvw'ana ĩndũ ĩvw'ana. Ethĩwa ate katika ballot, block ĩĩ ĩkatilĩka. Yĩketha ĩtakoka na kura ii syonthe. Na vala tũvikie mũndũ ũũ nũlikile andũnĩ mũno. Ona kura 1,000 nĩ important kwitũ. Kwa nĩtwaemaniwe meeting ĩsu na twekanĩsya moko. Na kwanza Mũrathe we athi, we mwanũka athi. Nakwa nekalanga nakwa nakwata nzĩa nathi. To cut a long story short, yes, it was a miscalculation. Masavu makũnĩkie naĩ. Naĩ. Na kyu tũtavya Kenya twamvitha. Makũnĩkie naĩ. Na ũsi wo nĩnatavya kĩndũ kyu for the first time. Ndiakĩweta na ũtavya kyo. Ve kĩndũ kĩngĩ ngũtavya siwo ndaaweta ĩngĩ. Yes. Ndwĩsĩ after 2022 elections, nĩkwokie kwatw'ĩka, nũndũ kura nĩsyang'ewa, tũlei results. Tũikasyĩtĩkĩle. Na twĩleana na serikali. Na twĩleana na uamuzi wa Supreme Court. Na nyie nĩneetĩkĩla, nũndũ it made sense. Lakini yu kĩo ndambĩa kwĩkũlya ĩ, yo yu tũendee na kũlea na kwasya mwana ũũ ndaanyuvwa nesa. Na kwasya Supreme Court nĩyatwoneie. Na kwasya mwana ume kĩvĩlanĩ, ĩĩ, atwathũkĩe twĩkalĩle. I don't think any of those things will happen. Ruto aendee na kũsumbĩka naĩ. Supreme Court nĩ ya move on, yakwatya maũndũ angĩ. Na 2027 elections siendee na kũthengeea. O tũinaisye maũndũ ma 2022. Na we Ruto nĩwambĩĩie siasa sya 2027. Sasa mimi nimesema, ndugu yangu, 2022, it's unfortunate. These guys stole our election. IEBC helped them to steal our election. Supreme Court, yeah, make very wrong ruling on the election. I don't agree with it completely. Lakini ũu nĩwathelile. Twambĩĩi kũmbany'a Kalonzo wa Musyoka kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Yes. Vatiala myaka ĩlĩ solid. 2025 and 2026. 2024, we are already in February. Yeah. 2027 is an election year. We need to hit the ground running today. Kwĩtĩkĩla kya ũsumbĩ kũveta serikali yathũke ũtongoinĩ. Okay. Nĩ mũvea mũno, Senator, wa tũtavya syĩndũ mbingĩ ũtaaweta. Na ĩndĩ ndavasya mũsyaĩĩsya kana vaa kwĩsĩla ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩtũũmũsomethya na kwĩsĩla atongoi ala tũkũete. Maũndũ ũtaamew'a, wĩmew'a, ĩndĩ wew'a Senator maũndũ ala wetha etũtavya. Ĩndĩ Senator, tũtanamba ũthi next, nĩna ĩkũlyo. Nĩwatũtavya ũndũ meeting ĩla mwaendie, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wasukumĩĩa, wĩsaĩthĩa nĩwatw'ĩka running mate wa Raila Odinga, kĩu kyaema kwĩthĩwa. Nĩna ĩkũlyo ĩngĩ ya ĩũlũ wa ũndũ kwendiwe interviews, lakini ndanamba ũvika vau, vaa va kũng'ewa kwa ikula. Nĩwaelesya Mheshimiwa Kalonzo nĩwookaa na kula mbingĩ. Mheshimiwa Karua nake, ye excitement, kwĩanana na meeting ĩsu mwaendete. Ndũkwona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kũlea kwoswa ta running mate, ta kw'o kwatumiwe Azimio, Raila Odinga na Martha Karua matasinda kĩvĩla kĩ? Na nũkwĩkĩĩa kana kula nĩw'o nĩsyang'eiwe kethĩwa maũndũ asu nĩmekĩkie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alea kwoswa ta running mate? Nũlilikana Kalonzo nĩwaisye kana kethĩwa maikambosa, maikavĩta. Wathi wasisya katika clips syaku o ĩtina, nũthi kwĩthĩa wasya wa Senator Enoch Kĩĩo Wambua loud and clear. Na ve andũ matendete ngũneena mũno masya nĩ kũmakũnĩa kelele. Lakini ũkiwa wasya wakwa loud and clear wasĩtye atĩĩ, kethĩwa Kalonzo wa Musyoka ndethĩwa running mate wa Raila, then Raila nake ndethĩwa mũsumbĩ. And to me that was very clear. Yes. That was very clear. Ĩĩ, nĩw'o Kalonzo wa Musyoka kwema kwoswa running mate nĩ kwa contribute vanene Raila kwema kũtw'ĩka mũsumbĩ. But then again, tũsyoke ũvu Azimioni. Na sio twene ukweli. Nĩtwekile ka mistake ĩmwe, na nĩĩkawa kĩla ĩvinda, ndĩsĩ tũkesa kũlani ĩndĩ. Ndwĩsĩ kwa siasa ĩ, kwa opponent waku, nĩwendaa kwĩtha wĩ macho zaidi ũndũ kura syũkũnwa, ona mbee wa kwaku mũsyĩ. Nũva kwaku mũsyĩ, maybe wĩna assurance ya kũkwata kura imbingaingĩ. Yes. Can you believe almost the entire Mount Kenya region, Azimio tũyaĩ na agents? Twa expect yonthe, Mount Kenya yonthe. Almost. Almost. Yes. Na nĩ kwĩvanga mũtevangĩte kana what happened? Yue, siwo mũkũkĩla mũkwĩwa. Agents ila inaĩ vau nĩ syasenzwa, tũnengane list ĩngĩ ya agents. Aha, andũ makuwa na valũa syũla, ona itesikiwe syumĩte kũla kwĩ aũ. So with you get the polling stations, agents ila syĩvu nĩ sya UDA peke yake. Na nĩkw'o mena the biggest support. Kĩla kĩkatuma andũ asu matakũna kura, mũndũ ũmwe akũna kura 10 nĩ kyaũ? Tũtanamba ũthi vaasa, Senator, no wĩthĩwe waĩ mũvango wavangĩtwe? Ndiwĩta mũvango wavangĩtwe. Ketha nũvindĩĩsya amwe ma ODM maineena ĩũlũ wa election ĩsu ya 2022. Tũkie twakwatwa nĩ mũyo, we ũtatethya. Nũndũ masya, kĩla kĩtumasya Raila ũtatw'ĩka mũsumbĩ kwambĩa 2007, 2013, 2017. Kĩla kĩtumasya Raila ũtatw'ĩka mũsumbĩ nĩ deep state. Na system. Na system. Na yu oyu, twĩna deep state na twĩna system. Kwoou we mũndũ, rĩu kwa Junet masya, "Hii imeenda." Junet nĩwokie na that word, eh? System twĩ nayo, deep state twĩ nayo. Kwoou kĩvela kĩĩ nĩtwĩkie ata? Nĩtwosie. So, andũ ma relax. Nataka ku relax. Kwanza mambĩa ku allocate andũ ministers. We, ũketha minister wa kena, na itangaza. We naku, ũketha minister wa kena. So ketha ministry syonthe nĩsyaanw'a ĩ. Na nĩsyathela ĩ. Vena incentive myaũ ya andũ ala matana-allocate-wa ministry kũmũkũnĩa kura? Nĩkyo kĩla makakwata vo ningĩ na nĩmwaanisye syĩndũ. Okay. So that excitement, we must also guard against that excitement. Yeah. All right, na ĩndĩ twĩ vau nĩwetete ĩũlũ wa interview, eh? Na kĩu nĩ kĩndũ kyathatisye Akamba, na neo nĩ nthĩnĩ wa newsroom, ĩvinda ĩsu ya election ya 2022, na atĩĩa kĩla kĩndũ. Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, kĩla mũndũ nũmwĩsĩ o tondũ nĩwetete twĩambĩĩa, aĩ mũnini wa mũsumbĩ. Etha nĩ qualification, ndyĩsĩ nĩ qualification yĩva mwamantha nthĩnĩ wa panel ĩsu mwaweta, ĩla we mwene waisye nĩwookie mpaka wa resign wevetanga, nũndũ wa ũkolo ũla weekĩkie, ũla wasya ndwĩtũtavya. Ndyĩsĩ taku yu ta mũndũ, ndũkwona Kalonzo Musyoka ta wakuiwe naĩ nĩ ngwatanĩo ya Azimio in general? Nũndũ ndikwona ũndũ, for example, nĩnĩsĩkĩe vala nĩthũkũmaa, nĩnĩsĩ ũna na ũna na ũna na ũna, na nĩngũtwawa interview nĩthi ngeekĩthw'e, na unfortunately ndikwata. Ndũkwona Kalonzo ta kyaĩ kĩvũthya kĩnene kwa Kalonzo na mbaĩ ya Mũkamba? No tũkĩte kĩvũthya kwa mũnene witũ na kwa mbaĩ yitũ. Lakini pia there is another way of looking at it. Yes. Ndwĩsĩ kyaĩ kĩndũ very tricky kwa party leader. Nũndũ nyambelesya naeleiwe. Ũndũ ĩla nyie nanyuviwe kwa team ĩsu, I remember my brother, my friend, governor wa Masakũ, Mutula. Wa Makueni. Ĩĩ, wa Makueni, ĩĩ. Yes, yes. Nĩwambĩa, "My brother, kĩndũ kĩĩ, kana na kĩndũ kĩĩ." Ona twai nake kwa mũnene, kwĩa mũnene, ĩĩ, disqualify Enoch aume kĩndũnĩ kĩĩ. Lakini nakwĩa mũnene witũ nĩwelewa nĩ siasa mbee wa ũndũ tũsyĩsĩ ithyĩ. So atwĩa, "Hapana, ĩthukĩĩsyei. It's very easy kwakwa nyie kumya Enoch kuma kwa team ĩno. It's a very easy thing for me to do. It's very easy nye mwene kwasya ndithi katika interview." Lakini kĩsisye katika context ya ĩ, nyie nenda nĩtw'ĩke running mate wa Raila, o nĩsĩ nĩ qualified kwĩtha presidential candidate. Lakini ngwasya ĩ, ndiamba kwĩkala nzĩ ngakũlw'a mokũlyo nĩ these people. Juniors. Ĩĩ. Ĩkonania ĩ, kiburi, nĩ na ngũlũ, nĩngwona ta nĩ too senior. Na we nĩwĩsĩ mũnene witũ, in all fairness. Mĩndũ yake ũpush ya servant leadership. Yeah. He means it from his heart. Nĩ kĩndũ wĩkĩaa kuma ngoonĩ yake. Ũtongoi wa kwĩyumya. So, wende kwĩnyivya, you know, wende kwĩnyivya ũtongoinĩ, ona ethĩwa nĩwe mũnene vyũ, wende kwĩnyivya. So senator, utakaa hapo, na mimi nitakuja kwa hiyo interview. So that's the situation that we found ourselves in. Ĩĩ. Yes. Na ĩndĩ Akamba aingĩ nĩmethĩwe na makũlyo maingĩ mũno ĩũlũ wa kĩu. Na twĩ vau nĩ kenda nĩthi nĩsisye namo asyaĩĩsya maitũ measya ata, nũndũ nĩnĩsĩ kwĩ angĩ mena makũlyo na mawoni kĩvathũkangany'o, nĩ kenda seneta nake avevũke o vanini. Makinya ma SKM, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmethĩĩtwe amwe ma ene nthĩ maimosa, like, mheshimiwa nũkũweta kĩĩ, na ayĩka kĩĩ, ndiĩka kĩĩ, ayĩka kĩĩ, nĩngwĩka kĩĩ, ndiĩka kĩĩ. Ndyĩsĩ ta wĩthaa o vakuvĩ nake o mũno, ve amwe mamũtũlaa mũtĩ. Actually, kĩvĩndĩnĩ kĩĩ, nĩnĩĩtwe kana Erastus, andũ ala mamwasyaa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, number one, senator wa kaunti ya Kitui, Enoch Kĩo Wambua. Number two, senator wa Makueni, mũnyanya wa Dan Kitonga Maanzo. Number three, ĩvindanĩ ĩsu, oyu governor wa kaunti ya Makueni, mũnyanya ũla nĩ Mutula Kilonzo Junior. Makwasya kana andũ asu nĩmo maasyaa Kalonzo, nĩmo matumaa Mheshimiwa Kalonzo asya kĩĩ nũkwĩka, ndiĩka, ũu makinya make. Ndyĩsĩ ũtonya ũtavya asu mamũtũlaa mũtĩ mũno, ala mwĩthaa na Kalonzo vakuvĩ, kana ninyu mũmwasyaa. Ndyĩsĩ ũtonya weta ata ĩũlũ wake. Kwa asu mena mavindĩsyo ma mũthemba ũsu, kĩndũ kya mbee, kethĩwa tumĩlaa ũu, nasya nĩ pole kwa asu matwonaa ũu, kethĩwa tumĩlaa ũu, nasya nĩ pole. Lakini ukweli wa Ngai nĩ kana ithyĩ, na eka nĩneenea vakwa. Nyie nĩ mũtongoi junior mũno methonĩ ma party leader wakwa. Na in fact, kĩndũ kĩla andũ masyaa, ninyie na advice ya Kalonzo wa Musyoka, ndyĩsĩ makyumisye va. Ndina capacity ya ku advise a party leader. Kyakwa kĩla nĩkaa, na kĩu nĩla kĩmanyĩkĩsiw'o, Yes. nyie nĩkaa ku articulate views sya mũnene wakwa. Kĩla mũnene wakwa ũkwenda nĩke, nĩkyo nĩkaa. No nĩmũnenge idea, ngamwĩa, ũũ ndikwona ta ũseo. Na tũi discuss na ona kĩla ngwona nĩkyo kyaw'o, twĩthi ũu namũtavya. Oona ũla ũkwenda kwĩka nĩw'o ũseo, twĩthi ũu waweta twĩke. Kwoou, na niĩ ndiesa kwĩthĩwa nĩ na any intention ya kũmislead Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ ũkweli ũla ũngĩ twaĩle kwĩtĩkĩlana naw'o nĩ kana vala twĩsiw'o ta mbaĩ, ĩkatũkua myaka ĩngĩ mbingĩ mũno kwĩsa kwaka mũtongoi avike level ĩla Kalonzo wa Musyoka wĩ. Kethĩwa Mũkamba ena kĩanda kya kwosa ũsumbĩ wa Kenya oyu, then kĩanda kyu mũno mũno kĩsĩlĩte vala ve Kalonzo wa Musyoka. Na kwaka ndongoi ĩngĩ in our region kũvika level ya Kalonzo wa Musyoka, it will take time, it will take resources. Ĩ, nũndũ kwĩ angĩ masyaa kana twĩ na Akamba aingĩ, ti lazima ethe Kalonzo wa Musyoka. Kwĩ ũneeni ũsu, nĩwĩw'ĩte? Ĩĩ. Nĩwĩw'ĩte ũneeni wa mũthemba ũsu? Nĩw'o, Akamba nĩ mengĩ. Akamba twĩ more than 6 million. Kwa ũtali wako, twĩ more than 6 million. Lakini Mũkamba ũla, ndwĩsĩ Kalonzo wa Musyoka don't need introduction. Asu angĩ mũkua makwĩwa kwĩ Akamba engĩ. We need kũmũtwaa vaya vandũ vetwa Lamu. Ũkambe kwĩna andũ ma Lamu me ũũ wetawa Erastus. Nĩmũmwĩsĩ. Nĩmwamwonie, kati twamwona nĩ wava, wamwelesya. Mbona kaĩ mamũkwatya. Kalonzo wa Musyoka don't need introduction anywhere in this country, anywhere in this world. Ndwĩ vandũ duniani ũthi wakũlya mũsumbĩ wa ndunia ona yĩva, wamũkũlya simu ya Kalonzo wa Musyoka nũũ akwĩa ũsu ndamwĩw'a. Kũu nĩ ũsu nĩ Ndwĩ vandũ vaa Kenya ũthi waeta Kalonzo wa Musyoka, andũ makũlya ũsu nũũ. Ĩĩ. Yeah, so. Senator, ndiminĩa vu ĩũlũ wa makinya asu ma Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kĩu nĩwetete kya kũweta. For example, nĩwĩsĩ ndakasupport Raila Odinga na amũsupport, na aelesye itumi syake, nĩwasieleisye. Ndĩsĩ wona Akamba mũno makyosaa ata kĩu kya kwasya nĩngwĩkaa twendete mpaka 11, na we mpaka unveil a running mate. But vavika vandũ ashelve ambitions syake. Ndĩsĩ kwa woni waku, ndĩsĩ wona Akamba makyosa ata? Kwa woni wakwa, I think, na nĩtũngĩe, by the way, nambe kũtũngĩa mbaĩ ya Mũkamba mũvea mũno. Kabisa. It would be very wrong kwakwa kwĩkala station te nĩna opportunity ya mũthemba ũũ, na kwema kũtũnga mũvea, mũvea, mũvea kabisa kwa mbaĩ ya Mũkamba. Nũndũ mbaĩ ya Mũkamba, kusema kweli, nĩyĩũngamĩte na Kalonzo wa Musyoka so far. Ona atanaĩ katika ballot, vala namĩie makũne kura, nĩvo manakũnie kura. Kwa kĩtumi kĩu nasye kwa mbaĩ yitũ ya Mũkamba nĩ mũvea. Kya kelĩ, nasye nyie kwa woni wakwa. Na wangũlya woni wakwa, nĩwe ngũnenga. Ĩĩ, nĩwe tũũneena ĩmwe. Kwa woni wakwa, I think that loyalty now has been stretched to the limit. Kwa woni wakwa, mũnene witũ atw'ĩka ndakwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. I don't think Akamba nĩmamwatĩĩa kũla ũkũthi in such a big block as they have done before. For me, I think 2022 was the upper limit, the elasticity ya that loyalty. Oyu Mũkamba w'onthe eteelete Kalonzo wa Musyoka akethwa katika ballot ta presidential candidate. Na nĩnenete ona Akamba me syamanĩ ingĩ ite Wiper. Yes. Na makasya, as long as Kalonzo wa Musyoka akethwa katika ballot ta akwĩtĩkĩla kya ũsumbĩ, ithyĩ ona kethwa tũkethwa syamanĩ ingĩ, tũkasupport Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ. Onetha maketha mena presidential candidate. Yes, ona maketha na presidential candidate woo vandũ vangĩ, kyamanĩ ingĩ, makasupport Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka ũsumbĩ. So for me, na ti kawaida yakwa kũ address party leader, yes, kwĩsĩla kwa TV kana media. Lakini for me, I think no ũseo onake amanye, na ithonthe tũimanya kana beyond 2022, Mũkamba nde kĩndũ kĩngĩ wĩw'a aketĩkĩla ateo Kalonzo wa Musyoka kwĩtha katika ballot ta presidential candidate. Nĩ kenda tũsome SMS sya asyaĩĩsya maitũ. Ĩũlũ wa 2027, waweta vatiele myaka 2 solid ĩla ĩtiele. Na myaka 2 ti mbingĩ mũno nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kya ũteti. Nĩnĩthukĩĩsye Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ve word ũkũtũmĩa ya mapema ndio best. Na asya kana nũkũthiũũka, nũkũthiũũka Kenya yonthe. Na ve kĩndũ wetie, by the way, ndyĩsĩ andũ kana nĩmakyũsie kya ũkesa ĩthĩa nĩmaumaala. Nĩnĩw'ĩte ene nthĩ aingĩ mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa mayasya, Mheshimiwa Kalonzo aumaale, aumaale, aume Ũkambanĩ, athi nza, athi akatembe. Na nĩw'a wete wendekethyo mũseo wa kũform groups, group ĩno ĩthi vaa, ĩno ĩthi vana, na vana, na vana, vana. Ĩndĩ nĩmwĩthukĩĩsye ũneenanĩanĩ ũmwe wa kĩsese o kĩmwe vaa Kenya, nũnawetie kana, ona, nũnakũlw'e kana aema kwosa ta flag bearer wa Azimio, kana akauma Azimio. Asya, "I don't think so." Nĩ kũmaanisha kana maybe no ekale vo. Ndĩsĩ ta Senator Kĩĩo Wambua, na nũndũ nĩwe tũũneena naku, ata wĩ mũtongoi, na ta wĩthawa vakuvĩ na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, wasya ndwĩsĩ ala maisye nĩwe mwadvise nao. Ĩndĩ amwe monaa ũu, maybe no mawoni moo. Ndĩsĩ kana ethĩwa ũu ũnaisye kana ona aemwa kwoswa ta running mate, kana ta flag bearer, that is, aka remain Azimio. Ũneeni ũsu wĩwosa ata? Vakethwa na vinya mũno. Vakethwa vinya mũno, Kalonzo wa Musyoka kwĩtĩkĩla any other position. In any political formation, whether Azimio or wherever, kwosa any other position, teka position ya presidential candidate. And me, I think, na nasenyerie advice ya Kalonzo wa Musyoka, but I've listened to him, nĩmwĩthukĩĩsye. Na oyu nyie nona ena very big and deep resolve ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. I also, again, want to say, nĩnaweta ti, it's not in my space ku advise party leader wakwa kwĩsĩla kwa media. Yes. Nũndũ na avenues ingĩ sya kũmũneena. Lakini kwondũ wa niaba ya ethukĩĩsya maitũ na ala maendee na kũtũsyaĩĩsya. I think party leader ndaĩle kũ make that mistake. Whether nĩ Azimio, kana nĩ One Kenya Alliance, kana nĩ whatever formation, you should not behave like Americans do. Americans, kĩla mekaa, Americans ma join ya organizations kana menda into partnerships to provide leadership. Na kethwa mau provide leadership, then they are not there. Ma katika organization, they are either providing leadership or they are not there. So, vu tũvikie vu, Kalonzo wa Musyoka, he has to act like an American. Either a provide leadership or he's not in that association. Yeah. Na maybe akasya, for the sake of this country, I can support Raila Odinga ta mũndũ yu, tondũ watavya wĩthaa na mũũngamo waku ta mũndũ. No ũmũatĩĩe ĩtina ĩ. Nũndũ ngũlilikana ĩvinda ĩsu, ona Senator Dan Maanzo oka studio, akasya tũkaumaya kyũthĩ. Twĩĩtĩkĩla, twĩĩtĩkĩla na twĩĩtĩkĩla. Ĩndĩ ĩtina, nĩtwĩsĩ ũndũ kwaendie. Ndĩsĩ wokakyosa ata. No 2027 nĩ ya Ngai, but, nĩ ya Ngai. Yes. Na nĩwĩsĩ ala tũkethwa kw'o nao. Yeah, yeah. Lakini ngũneena ta mũndũ oyu, party leader akongama akasya nũkũsupport mũndũ ũngĩ ta presidential candidate. Then I think mũndũ ũla wa mbee wĩthwa na ĩvinda yĩu mũno kũconvince ninye. Yeah, yeah. It will be very difficult. Namo Akamba. Nye ndikwasya nye mwene kwambĩa vala nĩ yu, kwambĩa vala nĩ nye nĩ Mũkamba. But akethwa na ĩvinda yĩu mũno kũni convince kana aĩlĩte kũ support mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na nye ndikwona. Na tũikaneenee kĩu nũndũ namba ũkĩvikĩa. Tũneenee kĩla twĩĩkĩe kya kwasya ĩ. Ĩĩ. Kalonzo wa Musyoka nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Unless he proves us otherwise, nĩsĩ nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Kwoou yu nĩ Akamba ala masyaĩĩsye mamanye kana for now, yes, Stephen Kalonzo Musyoka na kethwa asu ũkwasya ũneenaa namo, na ndiĩsĩ naaũ. Kethwa masya nyie nĩ advisor wake, na nĩ mũndũ wake wa vakuvĩ mũno. Kethwa masya ũu, then mamanye ĩndĩ kuma kwa mũndũ ũsu makwasya nĩ advisor wake, na mũndũ ũsu makwasya e vakuvĩ nake mũno, mamanye kana Kalonzo wa Musyoka akethwa presidential candidate 2027, Ngai atũvikya. Thank you, Senator. Na ĩndĩ, nenda kũnenga mwana ona kwĩsaĩthĩa nĩwavevũka vanini na wĩthukĩĩsye namo ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye measya ata. Mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngũtavisye kana kĩĩ nĩ kĩlungu kĩla kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kamemenĩ kaku ka TV, kala wĩ vata nako mũno ka Mũtongoi, na kwĩsĩla kamemenĩ ka radio, ĩla nĩ Mũtongoi FM. Ĩmwe kwa ĩmwe twĩ nake seneta wa kaunti ya Kitui, ũla nĩ Enoch Kĩo Wambua. Twĩ ũmũnthĩ twĩ maovisinĩ make, twĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩvo tũendee na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na seneta ĩũlũ wa maũndũ kauta ala methĩĩtwe vo ĩũlũ wa ũtongoi vaa Kenya, ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na twĩmina no twĩsoma naĩ mwolooto wa, kana ũnĩ wa ĩlembeta itũ ya Ũkamba w'o nĩ wĩva? Tũneenanie, nenda kũsisya i maũtũmani menyu kwĩsĩla vano kwa Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Facebook itũ nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ page ĩla ĩngĩ nĩ yakwa ya Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kũ kw'onthe wathi nũkũtia ũtũmani waku, na YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Subscribe, nĩngwona ũndũ mwĩ aingĩ ngalĩko ya YouTube na ngalĩko ya Facebook. Twitter kana X nĩ @MũtongoiTV KE, @Erastus Kĩthũku. Na ĩmwe kwa ĩmwe, eka nambĩe maũtũmani. James Mutuku, ngalĩko ya Facebook, easya, "Uliza senator, kweli wanangoja Raila kusema Kalonzo tosha?" Nũkwĩthĩwa ikũsũngĩa. Patrick Musembi easya, "Very independent mind." Nake Sam Gana easya, "Anyone who still believes that Kalonzo can win presidency against William Samoei Ruto is delusional and in denial." Nake Samson Musyoka akasya, "Ndũneene tũteũvitha, tũneene tũteũvitha Akamba aingĩ twaumaĩa kyũthĩ Kalonzo aema ũnengwa running mate, o tũkaumaĩa kyũthĩ Kalonzo, o twaumaĩe kyũthĩ Kalonzo aema kũnengwe running mate." O ĩvinda ĩsu ya 2022. Boniface Mutua asya, "With Raila, I don't agree." Okay. Na by the way, Senator, note kĩno, ve amwe methĩtwe mayasya Mheshimiwa Kalonzo aumanwe na Raila Odinga kabisa. Mesa itha masũngĩa kĩu. "Serikali gani hii?" Ũsu etawa Ann KA. Nake Daniel Mutua Mutuku easya, "No, I'm convinced beyond reasonable doubts that Kalonzo will still work under Raila. Mteteeni, but tumezoea, utasikia Kalonzo akisema ndugu Raila kwa mara ya sijui ngapi na kuunga mkono." Vaa nĩwatũmĩa ndeto nthũku, nĩkwatya nĩ ũthatu ũla wĩ naw'o. Isu ingĩ ndisoma. Gregory Paul Kitonga ese, "Siasa mũkũnĩte nesa mũno Erastus, ithyĩ tũkakũnĩa SKM, in fact, tũkakũna suti, tũtavye raia yĩyandĩkĩsye nthĩnĩ wa Wiper." Alright? Nake Onesimus Kinyili ase, "Erastus kethĩa senator na ũimũtavya ma advice Kalonzo kũtetea aumaale nza wa Ũkamba kyake kĩsiasa na yekana na ngewa sya kwasya Mũkamba aatha ndu yeelĩlĩka na kwosa kaalĩkyw'a metho matukũ aa kethwa kasembete na kwoswa tene kakalikile metho tene." Okay, nĩkwatya ũtũmani waku nĩwavika, Senator, nĩwanoti? Joseph Musyoki asya, "Tell Senator that Raila was defected hands down." Nĩkwatya wasya defeated, eh? "And the issues of agents Uhuru and the intelligence from NIS that Ruto was leading, and there was no way to defeat him, and the agent issue was done intentionally too, because in the Supreme Court as a reason to nullify the election." Twĩ kwa mũndũ ũkwĩtwa Jonathan Mutinda, easya Kalonzo amanthe kura Mount Kenya na Rift Valley. Wona ndikĩlũ nĩ ala nĩtomie maũtũmani menyu nũndũ nĩ maingĩ, nĩenda ũsya ala ndanasoma maũtũmani moo. Salimia Kio sana, my Senator Johnson Mwaniki, Dan Malonza, sure we are much awaiting for Kalonzo Musyoka to be our next president. This one I am 100% sure. Ũsyĩtwa Dan. Oh, tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Benjamin Mulinge, asya, "It has been said several by some top leaders in Azimio that Raila will be in the ballot in 2027. Do you sense another 10 years for 2027 in the wilderness for Kambas? You can't fight yourselves, that is within Azimio, and challenge Ruto at the same time. Ruto atawafagia tu." Okay, Senator nũkwĩtha react ĩũlũ wa kĩu. Wambua Meshak akũlya Senator kana uhusiano wake na governor wa Kitui kana nĩ mũseo kwa oyu, 'cause wakati wa former governor Charity Ngilu, he used to talk a lot, lakini saa hii amenyamaza. Does that mean his oversight role as the senator is not more? Na ĩndĩ senator nĩwĩsa ũmbĩtĩkĩla kĩu ndũkesa ũsũngĩa kwa oyu, nĩtũũvika vau, nĩ kĩu nĩtũũneenea. Tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩ, Kalonzo Tosha, Mũlinge Tony. Hello, Erastus. Hello, ngethesye Mheshimiwa Honorable Senator. Konza City ta atongoi mavangĩlĩte ata, 'cause yaĩ project ya Honorable Late Kibaki and Honorable Kalonzo Musyoka, please. Swali yangu ni je, Raila anaweza kubali kuwa running mate wa Kalonzo? Wambua Meshak. I need Kalonzo to be on the ballot. James Mwicha. Jackson Komo pamoja, salimia mheshimiwa, asante. Tũke kwa mũndũ ũkwasya ata. Tũke kwa mũndũ ũkwasya, Kalonzo is the real deal. 2027 tuko na Kalonzo Musyoka for president. Onesmus Lokoi. Nake Francis Ndolo yasya Kalonzo eyĩkĩe vinya kyalonĩ, kwĩtya ũsumbĩ is not reserved for the political weakling. He must rise and convince the world that he really means it. Otherwise, Kenya Kwanza administration is still strong and nobody can grab power from them. If the current state of affairs is anything to go by, we are ready to support him if he proves to us he means it. Kĩu nĩ kĩla nĩũkũlĩtye ĩũlũ wa makinya asu make ma kwasya one, two, three, na ĩndĩ nũkwona asu nĩ amwe ma Akamba ala maendee na kũsyaĩĩsya. Tũke kwa mũndũ ũkwasya, Benjamin Mũithi easya Somaliland. Ũyũ nĩ shabiki witũ kuma ngalĩko sya Somalia, easya ngethesye seneta mũno, ndavĩsye mai seneta matavye Kalonzo twĩ ĩtina wake, na nĩwĩtĩkĩlĩtwe Kenya nima, ona mĩna nĩ nayo kũũ kuma Western Kenya, measya Kalonzo ako sawa. Mwana ũsu etha ngalĩko sya Somali, na yasya mĩna ya Western kũ yasya Kalonzo e sawa. Wiki Kat Nyams yasya nawasikia kabisa, ni vau moja, ambia seneta nĩnũkaa mũsyĩnĩ nĩ kenda nĩthi ngamũsakũe. Ũsu enũkaa mũsyĩ akaya akathi kũsakũa. Ũsu nĩ mũndũ waku kabisa, kana mũndũ wona waĩlĩte kwĩtha nthĩnĩ wa ũtongoi. Nene na kũsoma maũtũmani ma Facebook, nũndũ ũmũnthĩ ngwĩ ndiosa simũ, nenda ũjaribu ũndũ ndonya kũsoma maũtũmani menyu kwa wingangĩ. Twendee na ũneenany'a witũ na Senator Kĩo. Ũsu nĩ nzomie, eka nĩsisye ngethesye Senator mũno, ĩthea Mũmbe, asante sana, ĩthea Mũmbe, nũndũ wa kwĩtha watĩ, ĩthea Mũmbe nĩ wa Mũtongoi FM. President Stephen Kalonzo Musyoka 2027, Pastor Duncan Nzomo, Patrick Musembi 2027 is his trial year, syaema kwosea 2032 nĩ ngaradi. Patrick Musembi. Aya, ũsu nĩnasoma. Yu nĩendaĩ kũmina ano ma ngalĩko ya Facebook, na ũndũ ndimina onthe, nĩenda ũsisya ngalĩko ya YouTube. Nayo mwĩasya ata ngalĩko ya YouTube? Mũtongoi TV Stock FM Official, nĩngwenda ũsisya vu mwĩasya ata. Ĩndĩ ndavikĩte vau, ve mũndũ kwasya, ambia Senator Kalonzo akuangi serious na hiyo position ya kuwa president huwa wanamsukuma. Ũtwĩkana Kalonzo ndethaa serious kwĩtĩ kĩvĩla, nĩ nyumo mũsukumaa Josephat Mũthama. Nake Mũlandi wa Ulu easya Kalonzo tosha, ĩtinia senator sana. Keka nĩ vakuvĩ nake nĩtha namũtinia, lakini nĩwatinĩka. Enoch Kyalo easya Kalonzo hiyo atachukua asubuhi mapema, salimia Senator Kĩo sana na tunampenda sana, over, tũmanye ũsu wathi vende. Okay, over Kitui Rural na aitũtembelea. Senator tembea Kitui Rural. Jonathan Mbuva, siasa sya Kenya nĩ throughout, na vayĩthĩawa kya kweteela ĩvinda ya campaigns ĩvike. The earlier the better, teka ground na mapema, if not so, vitu kwa ground zinakuwa different. Ũsu nĩ Jonathan Mbuva. Nake James Mũtukũ nĩwe wa mũthya ngalĩko ya Facebook yasya, ODM wanajipanga kuleta Wycliffe Oparanya. Wajaluo wanasema Kalonzo asiende Nyanza bila Raila, na bado mnatarajia Raila kusupport Kalonzo. This is the advice, Kalonzo to join Ruto and aim at PM position. Ũsu nĩ mũndũ ũkwasya Kalonzo alike kambini ya President William Samoei Ruto. Nĩ mũvea mũno andũ ma Facebook, na kwata mwanya ũngĩ nĩngũka kwenyu ĩngĩ, nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ nĩsisye. Yu nĩenda ũsisya ĩ, andũ ma YouTube, o tondũ twĩkaa wĩsa ĩthĩa nĩtwaanany'a a maũndũ onthe. Andũ ma YouTube nĩnavika kwenyu, eka nĩsye vala ngwambĩĩla, vala mwambĩĩle. Okay, okay, okay. Tũka twambĩĩe va, twambĩĩe va, twambĩĩe kwa mũndũ kwĩtwa Francis Pius from Qatar. Kalonzo tosha 2027, Ruto ataweza Kalonzo, andũ ala mekwaania Akamba maekane na kĩu. O yasya Ruto ataweza Kalonzo, lakini waandĩkĩte ataweza. Nĩkwatia nĩ Kiswahili vau nokyo, maybe kyavĩtũkana. Kalonzo Musyoka is the best if he is sure. Morris Ndekani, Benjamin Munyiva, Kalonzo athiũke Kenya yonthe na nĩ sure akoosa kĩvĩla kyu. Nake ũno easya, can you imagine, I'm working with Sudan people and they recognize Kalonzo sana. Ũsu etawa NFP official channel. Okay. Ĩno ngalĩko ya YouTube. Na YouTube kwĩthaa na masyĩtwa angĩ funny funny. Nĩjaribĩte kũsisya kũload ma chats syakwa vano kana SMS. Kwoou, okay, nĩnoona ũtũmani ũla ndaũsisya nĩ wake. Mũndũ ũkwĩtwa Julius Mbuso ayasya, Kalonzo is the best leader to unseat President Ruto. Nake Ezron Kioko wa Kioko ayasya, ngelesye seneta wakwa mũno na kya ngavana nĩ kyake. Okay. Okay, maybe senator no kũtavya, maybe ano kwenda kĩvĩla kya gavana nũndũ kana naku enda ũmũsukumĩsya. Ve mũsemo ũnokie, netwe nĩ gavana Mwandu wa Vinya Ndeti, tũtakũkũthĩa ũko, eh? Kwoou nenyu mwenda ũkũthĩa. Mwenda ũkũthĩa senator, eh? Tũtakũkũthĩa ũko. Ũtato Kasesi ayasya, Kalonzo should for once stand firm and prove to these guys that he can walk without Raila. Let him not lean so much to Raila. Nĩ Ũtao Kasesi nĩ ova Embu. Nake Boniface Katumo yasya, Senator, thank you very much. Ũmũnthĩ nĩw'a waneena ta mũtongoi wa Ũkamba. Ma we, aya, aya, okay, okay, asante. Aya, okay, wĩ wa ũka ĩkũmbĩnĩ mũno. Senator akamanthaa mwana we, akoka ĩkũmbĩnĩ, akatũtembelea studio pia. Akona ũndũ studio sitũ syĩthaa sili. Nataka kuuliza Senator, kwa nini lazima tungoje Raila kusema Kalonzo tosha, lakini tunaweza kuipata kama tutakuwa na umoja? Ubaya wetu ni kutafutia matumbo yetu. Haya, nake mũndũ ũnwĩtwa, etwa ata, etwa ata, okay, okay, etwa Mũinde Lazarus, nĩna ũw'o vyũ, vaa kĩvĩla nĩ kya Kalonzo wa Musyoka na vai tafadhali. John Mutinda, following live from China. Senator Kĩĩo ako sawa, articulation is okay. Ayaya, tũmani ũsu wa athi vayu. Okay, ako sawa, articulation is okay. He understands reasonably politics. Asante sana. Ũsu e ngalĩko sya China. Tũkwetye nesa vyũ. Ambia senator akuwe governor. Ai, Joshua. Okay. Elina TV Kenya, kethĩa senator mũno na ũimwĩa nĩambĩĩe kwĩvanga nũndũ wa mwaka wa 2032 nĩw'o mwaka Akamba matonya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Nake Eric akasya, watching from Qatar. Kalonzo tosha 2027, senator, tuondokee Raila mapema, atupate huko mbele. Motũmani mavũthũ nĩ kenda tũmine, senator akwate mwanya wa mũsũngĩa. Mũlu Maũndũ yasya, kethĩa my senator, Kĩĩo, Kalonzo Musyoka twĩ nake vyũ 2027, na vatonyeka aumanwe na Raila, aũngame ta mũndũũme kula syonthe akoosa na nĩ nafasi sasa. Julius Mbuso, Azimio missed it when they appointed Martha Karua as the deputy president wa mũthya. Sarah Kilonzo, ngethĩsye seneta wakwa mũno na wĩmwĩa akũnĩte syĩndũ good. Na ĩndĩ nĩenda ũsisya mũtandaonĩ wa X, nũndũ nĩmwathie kana nĩngũsisya maũtũmani menyu kĩla vandũ. Kwoou nĩ mũvea mũno andũ ma YouTube nũndũ wa kwĩtha mwendee na kũatĩĩa. Tũsye mũtandaonĩ wa X, ve mũndũ wĩtawa @BenTheDJ, Kamba leaders should pull up their socks as early as possible. Let them stop fighting each other. Ukambani tuko nyuma sana, but our leaders are focused with their own stomachs and families, leaving the rest out of the circle. Let's change. Okay. Na mũndũ ũngĩ ũkũmbĩa, we, atũmani ngalĩkonĩ ĩĩ maingĩva. Lakini no mũmbĩtĩkĩle nĩsome. Erastus, nĩnaũkethĩa wĩ na Senator Wambua. Please, ngũlĩlye Senator, in case Kalonzo aema kwĩthwa 11 2027 na ai support Raila, we akanenga kula yake Raila Odinga? Number two, Erastus, kethĩa senator ĩngĩ, no imũkũlya ĩ, Kalonzo akakola kwĩtya kĩvĩla na ayũaa kyama kya Wiper, then wĩthĩe kĩla mũndũ eĩtya kula na ĩsyĩtwa yake, vate kũweta Kalonzo, we eona no avĩte. Ũsu wĩtawa Moses Kilonzo, nĩ mũteti kyamanĩ kya UDA, na ĩngĩ nĩ mwene kĩvĩla wa andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya. Ũtũmani ũngĩ wa mũndũ wĩ vano ũkũmbĩa, "Hello Erastus, show iko poa, please ask our able Senator Kiio the plans he has with stalled power project for almost 10 years now, all wires and transformer installed, ĩndĩ ndĩthũkũmaa at Katumbu Village, Katumbu sub-location, Kanduti location, Chuluni Ward, Kitui East in Kitui County. We, the residents here in, we need power and we have been neglected for long." Nĩ Raphael Mwatwa Nyamai, nĩ ngalĩko sya Katumbu. Okay, nĩwete Senator nĩwĩsĩ Katumbu, eh? Alex Ngila Ikombe, ye sawa, asanti sana. Ala mwendeea na kũsyaĩĩsya, Cosmas, asanti. Daniel, asya, salimia Senator sana. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mwendeea na kũsyaĩĩsya kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Vaa ve ũtũmani wĩ vano, tavya Senator ona matena support ya Raila, wanahitaji tu kuchukua strong DP from Mount Kenya, tumanwe na mzee huu. Nĩkwatie Raila, asanti sana. We ndiwete syĩtwa yaku. Senator, asu ti ene nthĩ. Amwe, nũndũ nĩ aingĩ mũno ndisosoma motũmani onthe nũndũ wa masaa. Nĩenda kũnenge mwanya ũmasũngĩe vala ũtonya. Nũndũ nona waandĩka. Ndĩsĩ page sya. Mwanya nĩ waku. Wow, wow, wow. Hizi ni nyingi sana bwana. Sasa, I'll try. Yeah, just try. Ndiweta masyĩtwa monthe, nũndũ ndinaandĩka masyĩtwa monthe. Lakini issues wĩ nasyo. Issues, nina issues, quite a number. Ve ũmwe kwasya Kalonzo ndasinda Ruto kwa kura. Yeah, ndonya kũmũtavya o kwa ndaĩa syonthe, karibu Kenya. Nũndũ labda ũsu ethee Kenya, ndisye Kenya ĩva. Ruto siwo vala ũvikanĩsye na andũ ma Kenya. Syakũnwa siwo, ona Kalonzo atetie kĩvĩla kya ũsumbĩ, syakũnwa siwo. Na ĩsyĩtwa ya Kalonzo ĩkethwa katika ballot. Na ya Ruto yo, na ndũkamũnenga Ruto syumwa ilĩ sya kũ-campaign. Kalonzo wa Musyoka no wosa kĩvĩla. Ve ũmwe wakũlya kana nĩngwona kana labda andũ maemie kũkũnĩa Raila kura nĩ kwĩthĩwa Kalonzo ndaanewa kĩvĩla kya deputy president. Nĩkyo kĩtumi kura sya Azimio siteana. Nĩsũngĩie kyu, that's on point. Ve mũndũ ũngĩ wasya eona kana Kalonzo 2027 akathũkũma na Raila, na kwasya for the sake of this country. Kyu nĩ nasũngĩa na nasya, kethĩwa akeka kĩu, akethĩwa na ĩvinda yũmũ mũno. In fact, Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka nũkũsupport. And let me just be honest on this one. Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka nũkũsupport Raila yĩngĩ ya kelĩ. Not ya kelĩ, ya kana. Fourth, yeah? Ya kana. Ya kana, yes. Ona e running mate wake. I think that ticket ĩkwata kura nini mbee wa ila manakwatie last time. Let's just be honest. Okay. Yeah, yeah. Asu angĩ nĩmasya Kalonzo tosha, that's okay. Get out of Ukambani. Yes, I support that narrative ya mũnene witũ umalũka Ukambani, lakini I support it with caution. Aume Ũkambanĩ, lakini ndakatie Ũkambanĩ. Nũndũ kĩla leader in this country, na siasa sitũ iw'aa au, kĩla leader in this country e base yake. Lower Eastern nĩyo base ya kyama kya Wiper, nĩyo base ya Kalonzo wa Musyoka. Na base, katika siasa, base nĩ protectiwa. Nũndũ nĩsyo ũnengae the winning power. So, aume Ũkambanĩ, athi amanthe kura kũndũ kũngĩ, lakini once in a while, he must come back andũnĩ make. Kũmalilikany'a kana maendee na kũmantha ũsumbĩ na kũsolidify ground yake. Nũndũ aumaalũka Ũkambanĩ, mũikole kana andũ angĩ nĩmakũka Ũkambanĩ kũka kũmũlika mũsyĩ. So, aume, yes, but he should not disappear from there. Okay. Ve ũngĩ ũkwasya kwa woni wake, Raila nĩwasindiwe hands down nĩ Ruto. Ũsu nĩ woni wake, we respect it, we disagree with him. Okay. Kalonzo athi Mount Kenya na Rift Valley amanthe kura, kũ nĩkw'o twendete. Ũsu nĩ ũkweli wa Ngai, nĩkw'o twendete. In fact, siw'o twĩ Rift Valley, Kajiado is in Rift Valley. So twendete kũu. Tongi wa kũlĩ ũkũlũ wambĩa yu nĩtũkwenda kũneena ũvoo relationship yakwa na governor. Yes, nĩtũkĩte. Ũndũ asya nĩnakilie ndambĩw'a. Yeah. Ũsu nake pia nĩmwĩa karibu Kenya. Na ũndũ labda nake ũsu labda ndekũ. Kwanza matukũ au wĩka mũnango. Konza City project, any project, nĩ national project. Nĩ project ya national government, nĩ important project katika development ya ICT infrastructure in Kenya, in the region. Yes, ĩ Ũkambanĩ, lakini ti ya Akamba, nĩ national government project. Na it's actually nĩ ĩmwe ya ila syĩtawa Vision 2030, yeah, projects, flagship projects. Nĩ ovu kana serikali ĩno ya Ruto, after mang'ea mbesa, nĩmotie na mbesa imwe sya kũingĩlya project ĩĩ. It's an important project. Okay. Raila no atw'ĩke running mate wa Kalonzo wa Musyoka? Maybe that question should go to Raila. Akũlw'e kana no atw'ĩke running mate wake. Lakini pia nĩtwĩkũlya Kalonzo Musyoka kana nũkwenda Raila atw'ĩke running mate wake. Nũndũ again, I mean, there must be a chemistry katika ticket. Isu ingĩ, Kalonzo Musyoka the real deal, that's okay. SK, that's okay. Ve mwana wa Somali ũkwasya behind Kalonzo wa Musyoka, this is good. Ve ngwasya endaa mũsyĩ ũngũnĩa kura, that's okay. Ve ũngĩ ũkwasya Kalonzo wa Musyoka is not serious with that position. No, he's very serious. He's very extremely serious. Na kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. We go to YouTube. Kalonzo Tosha from Qatar. Kalonzo Musyoka the best. SKM should go around the country, yes. Andũ ma Sudan nĩmamwendete. In fact, yes, andũ ma Sudan nĩmendete Kalonzo wa Musyoka, nĩmũnengete ndaĩa. Just a little thing about Sudan. Both Sudan and South Sudan. Asumbĩ ma kũu na atongoi ma kũu nĩmanengete Kalonzo wa Musyoka ndaĩa mũno. Ĩla kweethĩiwe na thĩna mũnene South Sudan, kwĩtha kwĩtha Salva Kiir na Riek Machar meikwĩw'ana. Na negotiators kuma UK na South Africa matata kũintervene nĩ kenda matũngĩane andũ aa. Ĩla maemiwe vyũ, it took mũnene witũ less than 2 weeks to strike a deal between Salva Kiir and Riek Machar. So they respect him. Nĩmamũnengete ndaĩa. Kalonzo the best to unseat Ruto, yes. Ve ũngĩ ũkũmbĩa nĩngete kĩvĩla kya gavana. Ũsue kana nake, no sawa. No sawa, we listen to everyone. We listen to everyone. That Kalonzo should stand independent of Raila. That's okay. Lakini no tuikamene Raila, wena kĩtumi kya kũmũmena. We need vote syake, ona yake mwene no tũmĩenda. So, but na reason ya kumanwa nake, tumanwa nake nĩkĩ? Yeah. Aha, kwoou vai reason ya. I mean, for now. Vate reason, yes, for now, vai reason. Mũtanĩsya nĩkĩ? Na ena kura. Na ethĩa enda nũkwenda kũtũsupport, na ena kura, mumana nake mũthiva. Ngũlĩlye ovu nĩ kenda wende, yes, Senator. Yes. Vau kwa Mheshimiwa Kalonzo kumana na Raila Odinga. Kwa mekwasya mũndũ ta Moses Wetangula aumana na Mheshimiwa Raila, nĩwatw'ĩkie senator. Mũndũ ta Musalia Mudavadi aumana na Mheshimiwa Raila Odinga, nĩwatw'ĩkie Prime Cabinet Secretary na CS wa maũndũ ma Foreign Affairs. Ndisi, ndũkwona asu ndisi woni, ũsu nĩ woni woo, ũsu nĩ woni woo. Lakini measya Kalonzo akaumana na Raila, maybe no atw'ĩke kĩndũ kĩngĩ o kĩnenange. Kĩndũ kĩla Kalonzo ũtw'ĩka kĩnenange duniani ũtatw'ĩka no ũsumbĩ. Yes. Yeah. Na ũsumbĩ nĩ wa kura, nĩ wa numbers. Ii ingĩ sya, ii small little positions sya speaker, wĩkũnwa kura na andũ 300. Ĩno kya Prime Cabinet Secretary waappointiwa nĩ mũndũ ũmwe. Tũsyoke kidogo, ndinaũtila. Yes, yes. Pole, Senator. Kĩu kya speaker, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kana nĩwaendete kũkĩmantha? Yes. Na no ka position yo kanini. Na kana nacho. Yes. Yes. So ũtu nĩ tũndũ tũnini. Tu namba kũmbĩa ũsumbĩ na kĩla kya speaker. Kwoou for now, No, no. Ndaĩle kumana na Raila. Ve kĩtumi kyaũ kya kumana nake. Okay. Vai kĩtumi. Sawa. Can you continue? Is it a must for Raila to say Kalonzo tosha? Yes, ti lazima Raila asye Kalonzo tosha. Ũsu wa China asya twendee nesa, nĩ sawa. Yongo kwasya, ambia senator akuwe governor. Yaani mũndũ atwĩka governor, ũu, atwĩka governor. Yeah, andũ vaa mekwa atwĩka governor. Yeah. Wana ũsu nĩ sawa. Ũsu asya, ũno yu, ũsu kwanza yu level ya Ngai, let there be, and there was, you know. Yeah, yeah. So, mi nasema tuondokee Raila mapema. Again, kethĩwa kĩtumi kya kũtiana na Raila, we need every vote. Kethĩwa kĩtumi kya kũtiana nake. Kethĩwa Raila nũkũsupport Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ, twĩka behave ũndũ ũla Azimio One Kenya top leadership ĩneekie 2022. Mwatĩ excitement, mũtie kura. We should never repeat that mistake again. Kethĩwa Raila nũkwasya, nũkũsupport Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ 2027, surely mwĩtiana nake nũndũ wa kyaũ? Mwĩtiana nake mwĩke ata? You know, so I don't support that. Okay. Lakini twaika andũ atw'ĩke nĩ opponent, kana atw'ĩke interest syake syĩ kwa line na interest sya kyama, na interest sya Kalonzo wa Musyoka, then there will be reason kũtaanĩsya. Okay. Twitter, that's X, pull up your socks, yes, we should, all the time. Kwĩ mũndũ ũngĩ akũlya, yetha Kalonzo akaema kũsupport Raila. No, Kalonzo akũnĩa, a support Raila. Ona ũkũnĩa Raila. No, no kũnĩa Raila kura, nye yuta mũndũ. Yes. Kalonzo no nde katika ballot. Tiwo? Raila katika ballot. Na ũla ũngĩ ũvono nĩ Ruto. Nĩngakũnĩa Raila nĩlalĩtye. Yeah. If the choice is between Raila na Ruto, ngakũnĩa Raila nĩlalĩtye. Okay. Sawa sawa. Nũketha wĩsĩ nalĩtye nũndũ wa kyaũ, maybe. Maybe ũtavye. Yeah, no. Kana ĩvinda yavika. Ĩvinda yavika. All right. Ve mũndũ ũngĩ wakũlya kũlya very interesting. Ndwĩsĩ, tweke kwĩtha twĩ political, twĩthĩe realistic. Ve ũndũ wakũlya ĩ, Kalonzo akoa kyama kya Wiper ĩ. Aha, yes. No nũngame nĩ nyoka ngaweta. No ũvĩte. No nĩvĩte. Ĩĩ. Now, kĩndũ kya mbee, issue ya Kalonzo kũwa kyama kya Wiper, it does not exist. Kyama kya Wiper nĩ, it's a national parliamentary party. Kĩna organs sya kyama entrenched in law and the constitution. Vai mũndũ ũkĩla ũu akasya nĩ no wa kyama. It cannot happen. Na ndĩsĩ kana it is not in the interest ya Kalonzo wa Musyoka kũwa kyama we mwene, ũtũmĩte resources syake, ĩvinda yake, family time, kwaka. So that's not even something you want to think about. Okay. If he's asking me whether I can be elected without Wiper, without Wiper, then you know that kũmũtavya akũlya andũ ma kaunti ya Kitui. Sini makũnaa kura, yu mesĩ. Mono mangũnĩe kura ĩ, nde kyamanĩ kya Wiper. I mean, in other words, beyond kyama ĩ, beyond kyama. Andũ ma Kitui monaa kyaũ kwa senator woo nĩ kana mamũkũnĩe kura. Sawa sawa? Yes. So, akũnĩwa kura nũndũ wa kyama ĩ, kana nĩ combination yake ta mũndũ na kyama ĩ. Kana nĩ, that question can only be answered na andũ ma Kitui katika ballot. Yes. Katumbo Power Line, Chuluni Ward. Yes. Na ndikwetha kwĩku ĩngĩ twasyo ngalĩko ĩya, lakini nĩtavye Mwatu wa Nyamai. Mũtumĩa ũsu Nyamai. Kana oyu tũneena Chuluni Ward nĩ ĩmwe ya 17 wards sya kaunti ya Kitui, ĩla senator wenyu Bwana Nyamai ũnokitĩe vaa mbungenĩ, na kĩla kyonthe ũnaĩ nakyo kũ make sure kana Kitui County nĩtwakwata 17 wards syalokĩtwa Equalization Fund. Twanengwa over 400 million Kenya shillings. Chuluni nĩ ĩmwe ya those wards. Wasisya katiba, Article 204, kala keestablishĩte Equalization Fund. Maũndũ amwe ala fund ĩsĩte kwĩka nĩ maũndũ ma stima. So, Katumbo, relax. Ĩĩ. Wanene iko sawa sawa. All right. Yes. Na ĩndĩ vau wavetũ, nĩnĩvesĩ. Na nĩ area nĩmĩsĩ nesa, na kwa kweli nĩw'o andũ asu manyamaĩte kwa ĩvinda yasa. Transformer ĩsyekĩiw'e, na ti Katumbo yoka, nĩ kũndũ, kwĩ kũndũ kwingangĩ kwethiwe kwĩ kũu. Ĩndĩ mũvea mũno, Senator. Nĩkwatye nĩmwasũngĩka. Ketha ndũnaiwa wasũngĩka, maybe nakwata mwanya ũngĩ, Nũkwĩtha senator aikũsũngĩa. Yu nĩenda senator, o tũendee na kũmina. Iye sũngĩa makũlyo makwa, menyu nĩwamina namo. Tũsonga na mbee, senator. Nĩenda vaa ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo. Nũndũ nĩuye ndi introduce kĩvĩndĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ndi introduce nĩmatavasya kana siasa tũkũna tu, tũkũne siasa, rrrr, vatesa ũneenwa maũndũ ma maendeeo. Siasa ĩte maendeeo ti siasa nzeo. Na ĩkũlyo yakwa yũka ĩũlũ wa, for now, nũkwona ta ve andũ, nĩtwĩneenete kyu, lakini nenda tũkĩkĩe vinya, nũkwona ta twĩ na andũ meũ push maendeeo kuma national government to our counties? Ona kũtw'ĩka twĩ na silikalĩ sya mũtiũko, andũ ala twĩ namo, twĩ tũnaneena, lakini nũkwona me na ũkũmũ ũsu na maendee na ũsukuma tũkwate maendeeo ala maĩlĩte ĩlembetanĩ wa Kamba kuma silikalĩ nene? Nĩthĩwa nĩ very honest naku. Yes. Na ala matũsyaĩĩsye. Yeah. Serikali ĩno ĩ kĩvĩlanĩ siwo, na andũ meikasye nĩ siasa ngũkũna. Nũndũ, no kweli, they can go and confirm. Waisye ndũvoa mũndũ. Yes. Serikali ĩno nĩ oyu. Nĩ serikali ĩno kwasya right from the top. Kuma wa ĩũlũ kwa mũsumbĩ. Ĩna atongoi very transactional. What do I mean? Na andũ ĩ, mũno mũno mongosetwe nĩ viasala, kũkũna viasala syoo, kũ benefit mo ene. Na ngũsoma sukulu nĩiwa atĩĩ, idea ya setwa from the top, it becomes very popular at the lower levels. Kwoou andũ aa ma UDA na ma Kenya Kwanza, masisya moona mũsumbĩ woo na andũ ala me vaa ĩũlũ, kĩla makwetye mũno nĩ viasala, nĩ kũna viasala, kũseũvya mbesa, kũkũna deals. Then onamo malika o maũndũ ma kũkũna deal, maũndũ ma viasala. And I think that is the case kwa serikali na andũ onthe ala me serikalini, ti Ũkambanĩ mbee voka. Andũ ala me serikalini oyu, kĩla kĩna vata mũno kwoo nĩ kũkũna viasala, na kwĩyaka. Na yu i viasala sikũnĩtwe ũu na andũ meyakĩte ũu, ta mesĩ kana meikasyoka kĩvĩlanĩ yĩngĩ. So, masembe na kĩla mũndũ wĩ nakyo. That's what the problem is. Ĩĩ. Tũisonga na mbee, by the way, ve ũtũmani ũmwe nalilikana, oyu wendee na ũneena wa mũsyaĩĩsya ũmwe, nĩkwa titoona ũvikia. Easya kana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, vaa kwa kumana na Raila, maybe akwate na president ũla wĩvo kwa oyu, na no akwate mwanya ta wa PM kana prime minister, oyu wĩtawa prime cabinet secretary. Na nĩnalilikana President William Ruto, watambũkĩte Ũkamba, ĩvinda ya campaign, kwanza aĩ mwingĩ, nĩweethĩiwe ayendekethya mũno Kalonzo Musyoka, maybe no makwatĩanĩe. Na nethwa noneenania wa ĩmwe kwa ĩmwe na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, namũkũlya the same question, but isu nĩ sya 2022. Ĩndĩ twamina ũsakũani nĩwookie Masakũ, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mboya, na Mheshimiwa Ruto asya, "Nyie nĩnamanthie Kalonzo, but alea wĩto wakwa." Nũkwona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ena mwanya. Ona oyu kwĩ atongoi ma Kenya Kwanza mokaa kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, mekwasya Kalonzo kwa oyu athi vala ve silikalĩ Akamba tũkwate maendeeo. Vena mwanya wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. SU, SK ona we nũkwona wĩvo wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Kenya Kwanza? Kenya Kwanza? Yes. Hapana. Mwanya mwaũ? Akona ya mwaũ? Measya athi vo tũkwate maendeeo. Maendeeo meva? You know, kĩndũ kĩu kya ndaelewa nĩkyo kyaĩ. Tũsai twa Akamba twekeie. Twekai kwĩvũthya kyu na kĩndũ kĩĩ kyaĩ. Kwĩlekya nzĩ mũno ũsu aĩ. Ndwĩsĩ andũ lazima methĩwe na misimamo yo ya kisiasa pia. Na andũ maitũ nĩmo deserve maendeeo ma serikali, either me serikalini kwa executive kana matevo. Nũndũ kwa serikali, vai mbesa syĩtawa sya serikali, syĩ vandũ mbesa sya serikali syĩvo. Mbesa sya serikali ithũkũmaa nasyo kwĩka maendeeo nĩ tax ya mwene nzĩ. Na Mũkamba ĩvaa tax, ũndũ ũla Mwĩkũyũ ĩvaa tax, na Mũjaluo ĩvaa tax, Mũkalenjin ĩvaa tax. So twĩna right ya kũkwata maendeeo kuma kwa executive. As much as mũndũ ũla wĩ Central Kenya na right isu. Kũu twĩkasya dignity yitũ ĩ. Twasya eka tũthi serikalini nũndũ wa kũkwata maendeeo. Na term isu nĩtũmĩawa na andũ maingĩ mũno, lakini amwe nĩtũmĩkĩte mũno vaa Ũkamba. Na nĩ tũtwaa mũno vaĩ kũmbĩnĩ. Yes. Ala matũmĩaa no andũ aa makwĩmanthĩa o syĩndũ syoo. Twende twakwata maendeeo, maendeeo mau. Atĩ wendie kũthũkũma na serikali, wathoosya. Wathoosya kyama kyaku, na wathoosya mũtongoi waku. Wanengwa silingi 100,000. Na waandĩkĩwa andũ atano TSC. Atĩ yu isu nĩ maendeeo. The truth of the matter nĩ kana ĩ, andũ atano maandĩkiwe ma TSC. Either maandĩkwe through you kana maandĩkwe mũndũ ũngĩ. Etha TSC allocatĩte alimũ atano ma Kitui West, na Kitui West nĩkw'o kwitũ. Etha allocate alimũ atano ma Kitui West. Alimũ asu atano ma Kitui West no maandĩkiwe. Whether through you kana through mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. So, vai maendeeo mevu, I mean, it's the same thing. It's a zero sum game. All right. Senator, ve kĩndũ kĩtawa unity, ngwatanĩo. Na ve kaindo, neethĩwa, na lakini nakwatya syonthe, but kaa neew'a kaandĩka mũno, kaa ka atongoi kũkomana. Wĩsaĩthĩa nĩ mwaneena, nĩtwasya nyie nĩ na kĩĩ, nakwa nĩ na mbesa ino nĩsyo ngwatie kuma vano, twĩkĩ na twĩka no twĩkona. Vaa Ũkambanĩ kwitũ, nĩwĩthĩtwe yatĩĩa o maũneeni ma atongoi. Wĩsaĩw'a atongoi na asu nĩweew'a nesa yĩĩ, paa nĩmavĩtũkana. Ũũ nĩwaneena na wasyo, nake ũngĩ nĩwaneena na wasyo. Na yu ve ngwatanĩo ya ĩno kwambĩĩw'a nĩ ayumbe ma, amwe ma Wiper na ayumbe ma kũya Meru. Na neethĩwa na ũneenany'a ũsu o vaa ĩkũmbĩnĩ. Na amwe mambĩa, mangũlye, "We Erastus, nĩũneenea ĩũlũ wa Akamba tũkwatane na andũ maitũ vaaya Mount Kenya East, ala nĩ Ameru. Na vaa Ũkambanĩ kwitũ twĩkwatene. Ĩ ngwatanĩo ũneenea, ũtũneenea, wetie ũneenany'a vaa ĩkũmbĩnĩ, nĩ ngwatanĩo ya mũthemba mwaũ? Twĩamba ũkwatana vaa Ũkamba kwitũ." Senator Kĩĩo, nũkwona Ũkamba ta tũtonya kũka vamwe yu tũkesa ĩthĩa, onetha ti 100%, nĩ like 99.9% ya atongoi makwatene. Nũndũ ene nthĩ maithaa nũndũ ene nthĩ makwatene, ĩndĩ atongoi nĩmo thĩna. Nĩ ĩkũlyo ĩseo, Erastus. Kĩndũ kya mbee, ngwatanĩo nĩ ĩkwetwa ya atongoi ma Ũkambanĩ na atongoi ma Meru. Mũno mũno nĩ, it's a political unity of purpose. Nĩ maũndũ ma siasa, mekona kisiasa. To a great extent, level ĩsu ya ngwatano ya kisiasa Ũkambanĩ ĩvo nũndũ Akamba mengĩ manyuve, manyuvĩtwe na kyama kya Wiper. Tyo w'o ningĩ? So kĩla tũkwenda kũachieve na kũkwatana na andũ ma atongoi ma Meru, tayari twĩ nakyo Ũkambanĩ. Now, ngwatano ĩla ya vata mũno, na nĩwatimia ũneenea, nĩ ngwatano ya atongoi anyuve ma Ũkambanĩ ma kĩlungu kĩmwe, twasye kaunti ĩmwe, kũkomana na kũsũanĩa ĩũlũ wa maendeeo ma kaunti ĩsu yoo, kĩla ũmwe e mũvĩanĩ wake wa ũtongoi. Kyu nĩkyo kĩtielye, na nĩkyo kĩna vinya mũno. Na nyie ndonya kwasya atĩĩ, Yes. Mũtongoi ũla yu wavikĩwĩtwe, ũla ũtonya kũmbany'a Akamba makaneena na wasya ũmwe ĩũlũ wa maendeeo na kũmony'a sense ya kũpool resources, yes, na ideas together. Twasye yu, if our party leader can take that role, ambe kũmbany'a atongoi ma each county na kũmony'a vata wa kũpool resources syo na ideas sya development vandũ vamwe. Ndwĩsĩ, na nyie yu nganeena ũu, andũ nĩ kwasya, ũũ ene nũndũ neke na andũ kyake. Ũũ yu akoka mesanĩ, akoka na kyaũ, you know. Now, when you begin that way, then we have lost it. No wĩthĩwe ndena mbesa, lakini ngethĩwa na ideas sya ũndũ ũla ala mena mbesa matonya kũtũmĩa mbesa syoo. Ĩĩ, ikatethya mwene nthĩ. No masye mbesa syoo iguidĩtwe nĩ budget. But budgets are drawn by human beings. Na they are drawn from ideas. Ĩ ngwatano ũsu nĩ kũlack vaa kwitũ Ũkambanĩ. Na nĩ ya vata. Mathĩna ala twĩ namo kũya Ũkambanĩ, tũ resource tũla tũnini twĩ natw'o, nĩtũnini kũtũmĩwa nesa kwĩsĩla ngwatano ya atongoi ala mongamĩe na andũ ala mongamĩe. Ĩĩ. Yes. Thank you. Twende ona kwĩna nĩ kenda tũlike vaa kaunti-inĩ ya Kitui nũndũ kwanza, ve mũsyaĩĩsya waisye, seneta wetu, ndĩsĩ ũnyanya wake na gavana Willy ata. Nũndũ tũimwona aikelelya gavana, nĩtũũvika vo, ndĩsĩ seneta ũkũlya ĩkala Kenya, ĩvanye ndiũkũkũlya ũu. Ĩndĩ nĩtwĩtha twĩlika vo o mũnango. Ĩkala vaa mĩtambonĩ kenda ũsyaĩthya nĩwamanya nĩ kyaũ kĩendee kaunti-inĩ ya Kitui. Na itũmina ngewa ya maũndũ aa onthe, siasa, kyaũ, ve ĩkũlyo nĩkothaa ũkũlya mũthya kana future, ĩvinda yũkĩte ya kula sitũ sya Ũkamba, kana ũteti wa Ũkamba. Nũndũ wasisya topic yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ ũteti wa Ũkamba. Twĩneenea mũno maũndũ maitũ ma Ũkamba. Ũteti, nũndũ ũteti mũseo, Senator, nyie naku nĩtwĩsĩ nesa kana ve ũteti mũseo, maendeeo maikosekana. Tũtindaa tũina maendeeo, thĩna witũ nĩ kĩw'ũ, o number one nĩ kĩw'ũ, number two nĩ water, number three nĩ maji. Maũndũ asu onthe tũtindaa tũineenea. From where you sit, wĩona ũteti witũ wa Ũkamba ĩvinda yũkĩte, wĩwonela va? Kwa woni wakwa, ĩvinda yũkĩte ya ũteti witũ Ũkambanĩ, nzĩa no ilĩ. Either ũteti ũũ ũvike vandũ ũthi nthĩ vyũ, na andũ mambĩĩe kũvindĩĩsya mũno ĩũlũ wa faida woo personal. Ivĩla syambĩĩe kũtw'ĩka ĩ, nĩ positions andũ makũmantha, memanthĩe nguma na malĩ. In which case, then ũteti ũketha waasya vata Ũkambanĩ. Nyie ndasya andũ ngũmea, vai kĩndũ kĩ duniani, ndũkakengwe nĩ mũndũ akwĩe ve kĩndũ kĩtawa national issues. Vai kĩndũ kĩtawa national issues. Issues syonthe nĩ local. Nĩ jukumu ya ateti kũ elevate issues syoo from the local level, idiscusswe katika national level. I'll give you an example. Yes. Ũneenany'a ũũ wa ndengũ na exploitation ya aĩmi ma ndengũ nĩ middlemen. Nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe Ũkambanĩ myaka yonthe. Ũũ, kũyĩ maũka kũtũya ndengũ sitũ naĩ. Naĩ. Ona ti ndengũ syoka, ona maembe. Ona maembe. Yes. So, personally, yanibidie kwosa ĩtambya ya kũdevelop a bill ya kũtw'ĩkĩthya ndengũ cash crop. Na namĩete vaa mbungenĩ ya Senate. Yes. Na conversation, namĩtw'ĩkĩthya national conversation. Lakini problem yaĩ vaya Ũkambanĩ. Nĩvo naumisye, in fact, naumisye problem yitũ vandũ veta Sikuru. Yes. Kwona ndengũ farmers makiexploitwa nĩ middlemen. Na namĩ elevate to national conversation. Today, vai mũmbunge vaa ũmũkũlya kĩndũ kĩtwa mung beans bill, akema kũtavya kyu nĩ kyaũ na nĩ kyaũ. So, ũteti nĩ kũelevate mavata maitũ kuma vaya nthĩ, tũmaete katika national level mambĩe kũneenanĩsw'a. Lakini nakwĩa, mũisyo ũla mũnene wĩvo nĩ twambĩĩa kwĩkĩa kĩw'ũ ũteti na tũivika vandũ wĩse kwĩtha ateti nĩ ta makũgandamizwa wĩthe maĩte kũneena. You know, ti ta mũndũ wa siasa ũte kũneena, na nĩ ũndũ ũmwe na ngalĩ ĩte na engine. Nũndũ ũte kũneena ĩ. Ũteti nĩ kũneena. Nĩ kũneena. Nĩ kumĩlya, nĩ kũ provide voice kwa mathĩna ma andũ maku. Yeah. Kũmatetea. Kũmatetea. Ũteti nĩ kũtetea. Kũtetea andũ maku. Na ũkumalũka na wasya mũnene. Na yu mũkaumalũka ũu andũ elĩ atatũ na mwaneena na wasya mũnene. Ũkwĩa ona andũ ala makwĩtĩkasya nĩ vuvu mekwĩw'a, wona meew'a na maũndũ ũkona mambĩa kwĩkwa. Lakini mwatw'ĩka ũmwe ineena, we nũngũnĩa kelele kilya, we, I mean, kũkathũkũma ata? Yes. Senator, asante sana nũndũ wa ũsũngĩa ĩkũlyo ĩsu. Yu ve andũ aingĩ ma Kĩtui mandũmie, na wasya simũnĩ yakwa message ila syĩ vaa mbingĩ nĩ sya andũ ma Kĩtui aingĩ mũno. Nũndũ Kĩtui nokw'o mũsyĩ. Na ĩndĩ mangũlilye, kawe Erastus ngwonie wĩ na Senator Kĩĩo ĩ. Na ĩndĩ Azimio One Kenya TV vaa nĩsyaĩtye yasya mai senator, siasa sya Kĩtui South, vailye ata ta Wiper, saa 5 MCA ũkĩte Kanzikũnĩ. Okay. Mwana ũsu ena channel ĩkĩtwa Azimio One Kenya TV. Anyway, mangũlya nĩ kyaũ kĩũtetenga kũu kaũntĩnĩ ya Kitui? Number one, Senator nĩtũmwonie aithiũũka. Na nĩenda kũkwambĩĩsya na ndambũka yaku yaĩ vandũ vetawa Mũsovo. Nĩkwatya vata mũka wau, etha ndinavĩtya. Na ngewa ya sivitalĩ. Watw'ĩka sivitalĩ ũsu wambĩĩie tene, wĩnambĩĩa o yuyu. Wambĩĩie ĩvinda ya Senator Musila, e senator, etha ndiũvĩtya. MP. MP, that is, sorry, MP. Na nĩ sivitalĩ wa kuma ĩvinda yasa. Na nĩkwatya vau tavo kĩnene kyambĩĩie, na ĩvivo vya kĩũteti yambĩĩa kũkĩla Kitui o mbola mbola. Na yu nĩvikie vandũ wesa ĩthĩa senator nĩwaneena kĩĩ, ngavana nĩwaneena kĩĩ ũnĩ. Ũyĩthukĩĩsya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, kĩla ngavana waweta suo, ũnĩ vilingi wa maũvoo na Benjamin Mwaka, senator kĩĩ, aiweta kĩĩ. Na yu wesa ĩthĩa vena mathĩna asu vaa kwa sivitalĩ. Senator, ve amwe meũkũlya, nĩkĩ ũnokie waneena o yuyu? Ũnatũaa wĩ senator myaka 5 ũtongoinĩ wa Governor Ngilu, na ĩvindanĩ ĩsu yonthe nĩndĩ senator ũneenie. Twambĩĩe vau. Asu meũkũlya ĩ, nĩkĩ senator ũkũneena oyu ĩũlũ wa syĩndũ ta isu syambĩĩiw'e tene? E question oyu nĩkĩ? Nĩ mũvea. Nĩngũtata mũno nĩthe nĩ o fair. Na wĩ fair yu kwĩ andũ ĩ matamanyaa wĩ senator ekaa ata. No wose o like a minute or seconds, nĩkenda wĩse ĩthĩa nĩ wa enlight mũno mũkamba ũyũ wa vaa kaũntĩnĩ ya Kitui na akamba onthe. Nenda nambe ũsũngĩa vau, ekaa ata. Yes. And then we go to Mũsovo and those other things. Yeah. Na unfortunate nĩ kwĩthĩwa andũ amwe ala mokũlya senator ekaa ata, nĩmo maĩtũkĩa meitavya andũ ũndũ ũla senator wĩkaa. Nũndũ watw'ĩka wĩ mũtongoi mũnyuve, na ndwĩsĩ role ya mũtongoi ũngĩ mũnyuve, then there's a problem. But that be as it may. Yeah. Senate ya Kenya yeestablishiwe under Article 93 ya Constitution. In the same sentence ĩla establishĩte National Assembly. Kwoou senator na member of the National Assembly monthe nĩ members of parliament. Wow. Na Article 96 ya Constitution nĩyatavanĩtye mawĩa ma senator. Na nĩthi kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ. Wĩa wa mbee wa senator nĩ kwĩka mĩao yonthe ĩla ĩkũkwata maũndũ ma county syonthe sya Kenya. Kĩndũ kya kelĩ, wĩa wa senator wa kelĩ nĩ kũ represent andũ ma county yake mbungenĩ ya Senate na nza wa mbunge. Ũndũ wa katatũ nĩ kũ protect devolution na county government yake mbungenĩ ya Senate, kwĩsĩla kũ allocate mbesa kwa counties, kũ determine formula ĩla ĩkũtũmĩka kũaany'a mbesa sithi county-inĩ yake, na kũ make sure kana he is on top of the game. Ĩla mbesa syambĩĩa kũaanw'a. Nũndũ mbesa iaanasw'a kuma mbisũnĩ ĩmwe, eka tũelesye na lugha andũ maitũ ala kũelewa. Kũelewa layman's language. Na kĩla mũndũ w'onthe senator twĩ 47, kĩla mũndũ asyaĩsye mbisũ ĩva. Mbisũ ĩsu. Kĩla mũndũ aute, kĩla ũkũuta kwĩsĩla formula. Ivikĩe andũ make. Mawĩa asu me atatũ, kwa woni wakwa, senator wa kaunti ya Kitui kwambĩa 2017 kũvika yu tũvikĩte, ĩivĩte kũna wĩa mũseo. Na ti woni wakwa nĩ nyoka. Nĩ woni ona wenda wesa ũtavya andũ nũndũ labda ngamatavya mo labda yu mona nekũkũweta. Ĩndĩ ĩsĩetiwe vano, lakini ĩno nata, this is a medal. No ũkwate ku kamera. Yes. Kamera no wone mũsyaĩĩsya kĩu kyaũ senator wakwete maybe. Ĩĩ nĩ County Gala Awards 2022. 2022, Best Senator, Eastern Region. Honorable Enoch Wambua, Senator wa Kitui County. That's just one of the medals. Na nyie ndinya nameta vayo, I mean, na tiwe wenengayo. Ndinya nenga medal isu. Okay. O yu tũsyokie mbungenĩ last year. Pollsters elĩ different. They have rated Senator Enoch Wambua as the best performing senator in Kenya. Two pollsters. Different. Na mwei ũũ tũkwata wa katatũ kũkethĩwa na ceremony nene mũno ya kũ award Senator Enoch Wambua ta best performing senator wa Kenya. Asu na andũ ndesĩ, ngakoma namo street-inĩ, ndakũtavya ũũ nũũ, ndimesĩ. Na ũndũ mana ma arrive at that decision, ndiĩsĩ. So, mũndũ ũngĩ amakũlye mamũelesye. Okay. Kĩla nyie nĩsĩ nĩ kana kwa ũthũkũmi wa kũ represent andũ makwa ma kaunti ya Kitui mbungenĩ ya Senate, I've done a perfect job. Okay. Kĩla nĩsĩ kyakwa kya kũtetea na kũ protect interests sya government ya kaunti ya Kitui through allocations ya mbesa, I've performed very well. Kĩla nĩsĩ kya ũthũkũmi wakwa wa kũ oversight county government projects na programs. Even before this year, na ivu tũkĩte vau, kũtena allocation sya kũthi, facilitation ya kwĩka oversight. I've done extremely well. Mbesa ila naendie neethĩa Governor Malombe ila watiie ithũkũma nasyo kuma term ya mbee, athũkũmaa na allocation ya 7 billion. Na twaendeea na kũtuma ndũũ na kwĩsũvana na kũtũmĩa network sitũ mbungenĩ na kwa CRA. Na twaendeea na kwongela mbesa sya allocation sya county ya Kitui. Through ona kwĩka mĩvango ĩmwe ya kũtwaa Senate mashinani, Senate yonthe ya Kenya kũmĩtwaa Kitui, nĩ kana makuane mathĩna ma andũ maitũ ma Kitui. Wĩthĩe ngwatongolwa mbesa, nĩmene kĩla kũndene kyaũ. I took the Senate there for a whole one week. Tũikwĩkala Kitui. Naumia mbesa isu from 7 billion, o yu twĩ na over 12 billion allocation. Mwaka ũũ twendie wa mbee, 2023, nĩnendie no kita twakwata 418 million extra sya equalization fund sithi kaunti ya Kitui. Na that 418 million siendie kwa 17 wards sya Kitui in four constituencies. Ve na counties matanakwata ona ndululu. Na meona ma senators mo vaya. Senate. Yes. Na yu nũndũ ĩkũlyo yu akũlya ya wĩa wa senator nĩmo na senator akũnaa wĩa mo eekie ata? Nũndũ nakũlilw'e zombe. Ĩĩ. I just want top of mind o syĩndũ ila itatũ sya zombe ila senator soccer teams sya vandũ vetwa Kaniti, Kavati, we are supporting them na mĩvĩla. Ve kana kĩveti kyakwa kavu Sombe. Ĩkala yondo zi ya kusemba ya kuna wĩa mau, ya kuna wĩa mau. Kavu Sombe. Ka disabled. Na kĩveti kyakwa kyathi kyamantha wheelchair na kyatwaa kwa kana, na twamba kweta nĩ kaũ na nĩ kava. We are just saying things top of mind. Yeah. Yu, ĩsu nĩ Zombe, Zombe nĩ ward. Kitui na ward 40, constituency nyanya. Yes. Na senator no ũmwe. Maũndũ asu monthe mekĩtwe nĩ maũndũ mekĩtwe nĩ senator na mbesa syake. Eka yu tũyoke yu. Nũndũ nde kĩnandũ. Nũndũ nde kĩnandũ kya ũthũkũmi. Senator nde kĩnandũ kya ũthũkũmi kabisa. Vai mbesa ũvathĩawa. Avana. Sya ũthũkũmi. Avana. Kuma Kitui kyũmbawa, the first ever goat auction yatwaiwe Kitui nĩ Senator Enoch Kĩo Wambua 2017. Na nĩyendee this year in December, we are going to be doing the fourth goat auction ya Kitui. Na auction ĩsu yumasya mbũi kuma kũndũ kweetwa Kyuso, Sikuru, Nguni, nũũ, syakomanĩsw'a Nguni, tũketa andũ kuma nza makoka mathooa mbũi, farmers matiĩwa mbesa. Yes. The first ever half marathon ya Kitui yambĩĩiwe nĩ Senator Enoch Kĩo Wambua, vandũ veetwa Mũtomo. This year in August, we are doing the second Kitui Half Marathon. Yetae runners kuma all over the country makoka kũparticipate katika marathon, twenda kũmantha talent ya andũ maitũ kuma Kitui. The first ever medical camps. This coming month, April, no, March, we'll be doing the fourth medical camp. Na kĩla tũsiasya kũndũ kũla remote kabisa, kũte na masivitalĩ na andũ mena mathĩna ma ũiiti. Twatwaa medical camps. Wa mana. Wa mana free through Kĩo Wambua Foundation. Yeah. Na partnership na matakĩtalĩ na afadhili. Now, ndikwenda kũneena syĩndũ mbingĩ. Nũndũ syo mbingĩ maybe ila mwĩthĩtwe. Yes. Mũkũna. Ndikwenda kũneena syĩndũ mbingĩ. Lakini twĩ sivitalĩ wa Mũsovo. Kĩndũ kya mbee nĩ kĩndũ kĩthũku mũtongoi kũkengana kana kũneena ate na facts. Mwaka wa 2019, nĩw'o nyie navisitie sivitalĩ wa Mũsovo the first time. Ndina visit last year. Na visit this year. Naendie 2019. Nao naendie neethĩa mĩthũmbĩ ĩ sivitalĩ nthĩnĩ, mang'oi makomaa sivitalĩ nthĩnĩ. Sivitalĩ is a free for all, yaani nĩ nyũmba syaakiwa na syalekilw'e, vai mũndũ ũkwatanaa nayo. Sivitalĩ ũla waĩle kũtethya ene nthĩ. Kũtethya ene nthĩ. Ũkoma mang'oi. Ũkomaa mang'oi. Na mĩthũmbĩ, tũvuvu tũmĩte vau tũkekĩa kĩĩma kya waste ya tũvuvu. And I raised that issue with the then governor, Charity Kaluki Ngilu. Yes. As usual, matusi. I thought now, sasa hiyo era imeisha. Let's raise this issue. The current governor. The current governor. Ũla mwĩ kyamanĩ kĩmwe kwanza. Kĩmwe is, in my understanding, more reasonable. Na ti wasya wakwa, nĩ wasya wa andũ ma Mũsovo. Ti nye, nye ti nye ngwĩte sivitalĩ, nye kuma kwakwa. Nũndũ kwenyu ona ti Mũsovo. Kwakwa, kuma kwakwa kũthi Mũsovo nĩ kilomita mbee wa 100. Nĩ vandũ vaasa mũno. Tũti Mũsovo nye. Andũ ma Mũsovo nĩmakwasya atĩĩ, sivitalĩ kũu nĩwaakiwe vaa, waakiwe ĩvinda ya Mũsila, na Mũsila auma, serikali sya county government syooka, nĩsyaemie kwĩkĩa sivitalĩ ndawa, nĩsyaemie kũtũma ndakĩtalĩ. Na andũ maitũ nĩmothĩnĩa vaa. Na senator, ona kethĩwa ũndũ ũngĩ veĩkwa, please, no tũseũvye sivitalĩ ũũ, aa maitũ ala makwenda kwĩtethya maketethesya sivitalĩ ũũ. Tũkaeka kwasya syana, aa maitũ matwaĩtwe sivitalĩ kũi kwĩtethya. Wasya wa andũ ma Mũsovo ti wakwa. So me, I raised that issue. Na sivitalĩ ũũ kana vatonyeka, Wĩkĩwe ndawa, wenengwe ndakĩtalĩ, nĩ kenda ũthũkũmwe. Kũvika siwo, do you understand what the problem with that issue is? Kũvika siwo nĩ problem nĩ kyaũ? Nũndũ atĩĩ, ona ndikethĩwe nĩ senator, nĩ mũndũ wa Kitui, ona ndikethĩwe nĩ ngũ raise that issue. Kweli andũ ma Mũsovo mena aki ya kwasya sivitalĩ woo wĩkĩwe ndawa na wiĩwe na winenganwe ndakĩtalĩ? Kweli, kweli nĩ makosa meva andũ kwĩtya sivitalĩ mwake? Kana makosa nĩ kwĩtha sivitalĩ ũũ waakiwe nĩ Mũsela? Is that the problem? What exactly is the problem? Yeah, ndielewa nthĩna nĩ kyaũ. Wĩtw'ĩka wĩvoa gavana. Hai. Nĩkwati nĩwĩwie ngewa isu. Yes. Nũsyĩwie wĩtw'ĩka wĩvoa gavana wa Kitui, Julius Malombe. Kwĩsĩla kũmwĩa aseũvye sivitalĩ? Kana ũneeni nĩ kana wĩvoa gavana. Na ũlio ngũsenga ĩ, yu kũmũvoa nĩ kwaũ? Nĩ kwasya ĩ? Nĩ kwasya andũ ma Mũsovo maasya. So, let me ask. Okay. Kethĩwa anatavisye livoti ĩsu nĩ mũndũ ũngĩ, kethĩa tinyie ndamũta, kethĩa yu, kethĩa andũ ma Mũsovo no manaendie o delegation, mathi mamũtavya. Pia metha me mũvũa. Ka problem nĩ kwĩtha ninyie ngũweta. Is that what the problem is? Problem nĩ kana nĩ kwĩtha nĩ senator nĩ wokwasya andũ ma Mũsovo meenda. Namo andũ ma Mũsovo ĩ, nũndũ mo tene mateona aki ya kwĩthĩwa na sivitalĩ. Andũ ma Mũsovo nũndũ manavĩtisye kwĩta senator woo mamũtavye. Yu kamu oyu tũneena naku, nĩ na list ya projects mbee wa 23 by today. Ila tũkwĩtĩwa na andũ ma Kitui all over the county. Twasisye tũmokitĩe. Ikwamĩte kana siendee kavola? Ikwamĩte. Ndwĩsĩ one of the things that twaĩlĩte kũsisya twĩke. Ithyĩ namo kĩsisya kaunti ya Kitui. Nũndũ ũkweli nĩ atĩĩ, twambĩĩie na Governor Malombe. Yes. Ano akauma kĩvĩlanĩ 2017. Auma 2017, Ngilo alika. Ngilo alika, Governor Ngilo alika, asya project ila sya Malombe, nyie ndikwĩka ata? Ndiũkwatana nasyo. Ndikũendeesya. So, isu syongamĩla vau. Aya, anambĩa syake, 2022, ooka eka ata? Auma kĩvĩlanĩ. Gavana Malombe alike, nake asye, nakwa isu sya Ngilo nakwa nyie njaũ? Ndikwendeesya. Nyie ndikwendeesya. Ambe ingĩ syake. 2027. Nũndũ Malombe aketha amina tamu wake, na kũkwa gavana ũngĩ. Gavana ũngĩ asye, aiye, ii project ino sya Malombe, nyie ndiĩvo. Nenda syakwa. Nenda syakwa. What will happen is that Kitui tũkeethĩwa na syĩtawa white elephants. Yani ma projects mbee wa milioni 1 mambĩiwe mataathela, matotethya mwene nthĩ, na mbesa sya mwene nthĩ syalikile project-inĩ isu. Okay. Senator, kweli nĩ take a lot of time kũelesya kĩu, lakini nĩ kya vata mũno, nũndũ kĩu nĩkĩendee mũno, na ene nthĩ Kitui meseng'a nĩ kyaũ kĩendee. Na twĩ o vau, tũendee na kũmina ĩũlũ wa maũndũ asu ma kauntinĩ ya Kitui. Ndimwĩthukĩĩsya governor, nũnatũmĩnie asya ũkani. Na a section of MCAs masya senator akanw'e. Actually, ene nthĩ nĩmo manatũmawa ala manaĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũsu, mamwona senator mũkani ũmbano na ũteti wa 2027, na ayekana na governor athũkũme. Na kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu, governor mwene asya kana 55% ya failures kana kũema kũthũkũma kwa governor ũla naĩ vo Mwandu, Charity Ngilu, kũnaumaniwe na kelele sya senator wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩĩo Wambua, kana nĩwe ũnakũnie kelele mũno esa ĩthĩa ũthũkũmi ũinethĩwa. Ndĩsĩ ũteti wa 2027, senator nĩwe ũtwaisye kwĩanana na asu mekwasya kana atongoi asu mekwasya ũtwaisye ũteti na ũthũkũmi wa mwaka mũvĩtu kana wa tamu mũvĩtu, regime mbĩtu ya Governor Ngilu ũnakũnie kelele mũno. Njĩsĩ ũtonya ũneenea tondũ ũsu. Ĩtw'ĩka ũkũna kelele mũno. You, Actually, twende na ũminia. Nĩ sawa, nĩ sawa. Ketha nĩmanatũmanie kũla nĩ ala manatũmiwe no maombete livoti. Nĩmakakũnda vyũ ala manatũmiwe. Na maendee na kũmbete livoti, nĩendee na kweta livoti yoo. Ngũweta maũndũ o elĩ. Kwa kwĩnyivya kũnene mũno. Kĩndũ kya mbee, gavana kũtũmana kwasya nĩkanw'e. Ndyĩsĩ etũma ũũ, na ndyĩsĩ naĩle kũkanw'a ata. Lakini tũkeeteela ũkany'o twone ũla ũkaete livoti nũũ na ĩkokevw'ana ata. We'll wait. Kya kelĩ, projects ino syũngamĩte na iteũtethya mwene nthĩ nĩ wasyo kwa mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Na nyie kĩla nĩendee na kwĩka, nĩendee na kũthũkũma wĩa wakwa ũndũ ũla mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui ũnanengie wĩa wa kũthũkũma. Na nyie naisye, tũkwambĩa ngolo sya nakwĩa kĩndũ kĩmwe nyie nĩthĩwa nĩ nakyo, nĩ kwĩyumya ũndũnĩ. Neyumya ũndũnĩ wakwa, kwĩka ũndũ wakwa, nĩkaa na ngoo yakwa yonthe. Ĩĩ. Ketha nĩ kũ oversight, nĩ oversight na ngoo yakwa yonthe, nĩ nthĩnĩ wa mwĩao. Yes. Ndikavika vandũ. Onendĩ, na yu ala maendee kwete livoti, o maendee na kũete. Yo methe mesĩ kana kĩndũ kyeetwa oversight na ũteti. Nyie ndikeka oversight na kĩwe. Kana na susususu, hapana. Ĩkethĩwa ĩ open. Na kĩla mũndũ akethĩwa vo ngwĩka oversight. Namo ala makwĩw'a ndaĩle kwĩka kĩu, ngakanw'a ũndũ ũla mavangĩte kũkanania. Na tũkadili na ũkany'o twavika vau. Ĩĩ. Ĩndĩ nĩmanyĩke kwa gavana na ala mena mesilya take kana nyie Senator Enoch Kĩĩo wa Wambua, nĩnĩsĩ wĩa ũla nakũlilye kũthũkũma nĩw'o wĩva. Na issues sya 2027, na nĩnawetie ũu tũineena na Mũtongoi TV on Thursday. Na nenda kũsyokela o ĩngĩ. Kĩndũ kya mbee, ũla ũkatw'ĩka gavana wa kaunti ya Kitui 2027, oyu Ngai nĩwe wĩsĩ. Nyie ndyĩsĩ na ndikwona ve mũndũ wĩsĩ ũla ũkatw'ĩka nũũ. Kĩndũ kya kelĩ, kwĩ andũ tayari meyumĩlĩtye, makeyumĩlya, makeeneenia na wasya, makasya, "Nyie nĩngwenda kĩvĩla kya kyaũ? Kya gavana 2027." Na amwe actually maneenaa ũu me in the company ya ũ gavana mwene. Na ndyeew'a gavana ena ũndũ na kĩu kya andũ asu kwasya nĩmakwĩtya ivĩla. Kĩvĩla kya gavana kya 2027. MPs maendee na kũthiũka kũnengane bursaries sya mbesa sya CDF. Na ndyeew'a gavana akwasya, "Aa meenda kĩvĩla kya gavana kya 2027." Women reps maendee na kũthiũka kũnengane mbesa sya gov matangi na mbesa sya ikundi. Na ndyeew'a gavana akwasya, "Andũ aa memantha kĩvĩla kya gavana kya 2027." Nyie nendie o stations o itatũ, o Mũsovo, kwĩtĩsya andũ ma Mũsovo sivitalĩ woo, woo ti wakwa, woo. Nendie Kaui, kwĩtĩsya andũ ma Kabati slaughterhouse yoo, ti yakwa, yoo. Nendie kwa Kĩlũĩ kwĩtĩsya andũ ma Kitui value for money ya crusher. Ti syĩndũ syakwa. Lakini ngũtw'ĩka ĩla nĩkie kĩu, nyie nĩĩtya kĩvĩla kya gavana. Granted, na kĩĩ kana wete siw'o nĩmina nakyo. Granted. Nĩnĩsĩ gavana nde vata nakwa, na nĩ sawa, I have no problem with that. Nĩsĩ nambendete. He has a personal problem na Enoch Kĩĩo Wambua. Na kethĩwa nĩvatonyeka, I should not be in any position ya leadership in this country. And it's okay for him kwĩw'a ũu na kũbehave nĩ sawa. Lakini ketha nĩvatonyeka, ndonya kũmũkũlya a subject emotions syake to the greater will of the people of Kitui County. Andũ ma kaunti ya Kitui, amenete senator ũndũ ũla ũmũmenete na akũmũvũthya ũndũ ũla ũmũvũthĩtye. Andũ ma kaunti ya Kitui me vata na senator woo, na menda senator woo athũkũme wĩa wake ũla mamũnengie wa kũmantha mbesa syũke kaunti na kũatĩĩa na kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa mbesa sya kaunti ya Kitui. Full stop. Maũndũ ma 2027. Kethĩwa Ngai akatũnenga thayũ na ũima wa mwĩĩ, na Ngai atwĩtĩkĩlye kwĩtya kĩvĩla kya gavana wa kaunti ya Kitui, ĩvinda yĩu yĩla ĩkavika, nyie mwene ngetangasĩa kana nĩngwenda kĩvĩla kya gavana wa kaunti ya Kitui ĩvinda yavika. Ndikwenda gavana wa kaunti ya Kitui kũndangasĩa maũndũ ma kĩvĩla kya gavana 2027. Athi asiasĩe ala ũkwona maĩlĩte na me fit kwosa kĩvĩla kya gavana wa kaunti ya Kitui 2027. Yes. Na nyie akwekana nakwa ngevanga. Okay. Yes. Thank you sana, Senator. Nĩnĩsĩ wendi wa aingĩ na asyaĩĩsya nĩ kana tũsonge na mbee vyũ. Ĩndĩ nĩmũtavasya kĩndũ ke mũyo, kayĩsawa mũno. No kũsama kũsama. Lakini nĩkwatĩa nĩtwetha na ĩvinda ĩseo na nĩkwatĩa tita ve kĩndũ tũnatia nza. Na ketha kĩvo, nĩtũ keep in touch na Senator, wĩsaĩthĩa nĩtwaetha twĩalaĩte. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Senator Enock Wambua, Senator wa kauntinĩ ya Kitui. Tũtaminĩte, maybe ndeto syaku sya mũthya kwa asyaĩĩsya maitũ ala mavatha ĩvinda yoo, matũsyaĩĩsya kwa masaa elĩ na nusu vandũ vau, matũsyaĩĩsye mateũkoma, matũma maũtũmani moo nũndũ wa kwaĩlya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou no ũsisye kamera ya Senator nĩva, kamera ĩno, ũkesaĩthĩa nĩwaneena namo. Ndeto syaku sya mũthya twĩmina. Nĩ mũvea mũno asyaĩĩsya ma station wa Mũtongoi TV, nũndũ wa ĩvinda yenyu, nũndũ wa maoni menyu na makũlyo menyu, na nĩkwatĩa ũneenany'a witũ nĩwamũtia vandũ vaseo mbee wa vala mwĩĩ. Nĩkwatĩa tũinamwanangĩa saa syenyu, na nĩkwatĩa mwosa faida kwa ũneenany'a witũ. Kya kelĩ, nĩmũtũngĩe mũvea, especially ma kaunti ya Kitui, nũndũ wa support ĩla mwĩthĩĩte mũinenga ũthũkũminĩ wakwa ĩvinda yĩ yũmũ. Nĩmwĩthĩĩte mũngamĩte nakwa kũmboea na kũneenea nesa. Nĩmũkũlye kwa ndaĩa syonthe, tũendee na kũvoyanĩa na kũtethany'a na kwĩw'anĩa tei, na kũvoya Ngai aendee na kũtwony'a ũseo methonĩ make ũthũkũminĩ. Na mũikethĩwe na wasiwasi nĩ maũndũ aa mũkwĩw'a maendee katĩkatĩ wa ovisi wa senator wa kaunti ya Kitui na ovisi wa gavana wa kaunti ya Kitui. Wĩa wakwa nĩ ũsyaĩĩsya wa ũthũkũmi wa kaunti, na nĩendee na ũthũkũma wĩa wakwa ndena kĩvũthya, na ndakwenda kũujumu mũndũ ona wĩva. Namo andũ ala makoona ũthũkũmi wakwa wĩ mũseo, makatũtetheesya kũthũkũma. Ala makona ũte mũseo makatũkosoa na tũkakosoeka. Nasi nĩ mũvea, Ngai namwathime, na kwenda kũmwonea ũseo methonĩ menyu. Asante sana. Thank you sana, Senator. Na ĩndĩ tũtaumalĩte, ve mũndũ wambĩa, Erastus, nĩnoosa mũsako wakwa. I've watched from the beginning to now. Job well done, Honorable Benjamin Mulandi Kiluma, ũsu nĩ MCA wa ward ya vaya Mũtonguni. Mũtonguni. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno mheshimiwa, na ala angĩ onthe mwethwa mwĩ watch. So, Senator, ti mũvea mũno nũndũ wa kũvatha mwanya waku kũneena na ene nthĩ, kũneena naitũ Mũtongoi TV mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twendee nĩtwĩtha twĩvangĩthya o syĩndũ sya mũthemba o ta ũyũ, syĩthĩa nĩtwendeea na kũneenany'a, nũndũ ũtw'ĩkaa kavinda kala twaeka kũneenany'a nĩw'o maũndũ mate maseo makekĩka, lakini twendeea na kũneenany'a maũndũ maseo nĩmekwaĩla. So, Senator, thank you sana kwa ĩvuso ĩsu. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya, nĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya kwondũ wa ũtambany'a naitũ nginya vau twavika mũthya. Maybe ũkew'a ũneenany'a witũ weeka, ũkew'a Senator aũkosea kana naũkosea kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Mũno no ũtonya kwĩtha wona ndanasoma SMS yaku. Pole sana, nũndekea nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ mũno, na tũkeeka ũu mũthenyanĩ ũngĩ. Nĩkũtavasya kana vai ĩkũmbĩnĩ ya siasa, Twĩka ũvingũĩwa mwanya, twavingũĩwa mwanya, tũkaendeea. Na nĩkwatya seneta wĩna mĩsako yaku. Kabisa. Nũndũ tũyambĩĩa twaisye vaa twĩthũmaa mĩsako. Nĩ sawa. Thank you. Nakwa nĩ sawa, nguĩte yakwa kabisa. Na nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwaĩlya kũmbĩa siasa. Na nĩ mũvea nũndũ wa timu yonthe ĩla yetha yĩndetheesya kwaĩlya kũmbĩa siasa. Ũmũnthĩ kũmbĩa siasa tondũ ũkwona nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala twethĩwa na kĩkosi kĩima kĩla twatambania nakyo, kũka nginya kũu Capital City, nethĩwa na director ũla wĩmatongoesya nĩ Lois Mũthama, na twetha nake ngalĩkonĩ ĩno ya Ilovi, maitetheanĩsya na Maclove kana Alfred Mwalũko ngalĩkonĩ ĩsu ya technical, na ĩndĩ akũni ma visa ala netha namo vaa nĩ Joseph Kawinzi, ũla twĩthaa nake kũmbĩnĩ ya siasa, na ĩndĩ Benjamin Mwaka, mũandĩki wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwakũmbanĩsya, kana nĩwakũmbanĩsya livoti ya kũmbĩ ya siasa. Ũmũnthĩ nĩwĩwie akũmbanĩsya story nzeo mũno, akũelesya kĩĩo nũũ, kĩĩo maũndũ make ma ũteti methĩĩtwe mailyĩ ata mbaka ũmũnthĩ. Nĩweteetha nake ngalĩkonĩ ĩno, na ĩndĩ ndeleva witũ ndiũlwa nĩwe nĩ Kyalo Isaac. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ nĩ mũvea mũno kwa ala matetheesya ngalĩko ya studio, director nĩ Kevin, na ndinavĩtya methĩwa na Joseph Kĩtheka maitetheanĩsya ngalĩkonĩ ĩsu, metha na Liz ngalĩkonĩ ya graphics, na ĩndĩ ngalĩko ya radio, Mũtongoi FM nĩkwatya nĩ Sam Maunda aikĩthya kana andũ ma Mũtongoi FM nĩmakwata kĩlungu kĩĩ ũndũ vaĩlĩte. Kwoou ĩsu nĩ timu ĩla yaikĩthya kana nĩwasyaĩĩsya ĩkũmbĩ mbaka mũthya. Ĩkũmbĩnĩ ndyĩthĩawa nĩ weka, nĩthaa na timu nene mũno. Asante sana my crew nũndũ wa kwaĩlya ĩkũmbĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩana na ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩĩ, endeea na kũtũatĩĩa mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa endwa mbatĩĩe ĩla nzaũ nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube, subscribe Mũtongoi TV Stock FM Official. Kuma kwakwa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩ kwendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu syonthe ila tũthaa tũkũmbanĩsya vaa Mũtongoi TV, na wĩtiwa nesa. Ĩno nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Good night.